alveg bara svona, þetta á tímfinn. Ekki þetta sér til? Eitthvað. Ég bara kemst ekki með fundasins. Takk. Það bara þannig. Og spóla bara. Svo svip á með hérna herr. Það með ráðsvip. Aldrei. Þetta líka. Það meina þetta. Þið inn á fundagáttinni? Já. Ég kemst ekki inn. Óvænt vill að koma inn. Það er ekki nýtt. Svolítið aðeins að ég sé með hana fyrir frá mér, sko. Ég var að komast inn núna. Útsendingar byrjuð sem það er. Ég ætla ekki að setja að funda með að ég kemst ekki inn á fundagáttinni. Það er ekki alltaf. Það er svo oft sem bara. Þetta er átturinn. Já, gerum við það. Spóla bara hann. Hún hlipar aldrei í símanum. Anna kom í dag. Sko. Þá getum við byrjað. Góðan dag. Í dag er þriðjudagurinn 25. mars 2025. Settur er fundur í bæjarstjórn Akraneskaupstaðar. Þetta er bæjarstjórnarfundur númer 1410 og til fundarins eru mætt eftirfarandi bæjarfulltrúar. Það er Einar Brandsson, Ragnar B. Sæmundsson, Líf Lárusdóttir, Kristinn Hallur Sveinsson, Líf Ási Skarstað, Guðmundur Ingþór Guðjónsson, Jónína Margrét Sigmundsdóttir og Aníta Eir Einarsdóttir, varabæjarfulltrúi sem situr fundinn í fjarveru Sædísar Alexíu Sigurmundsdóttir og að lokum undirritaður Valgarður L. Jónsson sem gegni hér embætti forseta bæjarstjórnar. Einnig sitja fundinn þeir Haraldur Benediktsson bæjarstjóri og Steinar Dagur Adolfsson, sviðstjóri stjórnsýslu og fjármálasviðs og Steinar sér að rita fundargerð. Býð fundarmenn velkomna til fundarins. Og áður en við göngum til dagskrár, þá óska ég eftir því með vísan til C-liðar 15. greinar samþykktar stjórn og fundarsköp Akraneskaupstaðar, nr. 696 frá 2013, að tekið verði inn með afbrigðum eitt mál, það er mál nr. 2206-003, kosning í ráð og nefndir, tímabilið 2022 til 2026. Málið verði þá dagskrárliður nr. 2. Ef að það er fulltrúa samþykkja afbrigðin og númeraröð annarra mála þar á eftir hliðrast þá sem því nemur og verða nr. 3 til 9.
við þá sem að samþykja þessi afbrigði að gjöra svo að gefa merki. Það allir samþykkir því. Þá göngum við til dagskrár og fyrst tekið fyrir mál númer 1, málsnúmer 2312-188, úttekt á rekstri og fjárhag. Bæjarráð samþykkti fjárhagsleg markmið Akraneskaupstaðar á fundi sínum þann 13. mars 2025 og vísar þeim hér til bæjarstjórnar til endanlegrar ákvörðunar. Og markmiðin liggja fyrir í fundargögnum og þá hefjum við umræðu og orðið laust. Það bæjarfulltrúi Líf Lárusdóttir sem fara orðið. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, aðrir sem okkur hlýða. Við umræður fjárhagsáætlun haustið 2023 fyrir árið 2024 lögðum við áherslu á varfærni, en umhverfið okkar þá einkenndist af háum vöxtum og verðbólgu. Það nákvæmlega sama var upp á teningnum í fyrra haust fyrir þetta ár, en því miður hefur tekið lengri tíma en maður vonaði að ná niður verðbólgu og vaxtalækkun. Við höfum samt, Akraneskaupstaður, lengi haft sterka fjárhagslega stöðu á flestum mælikvörðum sem notaður fjárhag sveitarfélaga. Það ekki sjálfgefin staða sveitarfélag sem hefur vaxið af jafnmiklu krafti sem fjölgun íbúa undanfarin ár gefur til kynna og við þekkjum hin dæmin. Það að segja sveitarfélag sem hafa átt og eiga jafnvel í erfiðleikum að standast kröfur fjárhagslega sjálfbærni samhliða öflugu þjónustustigi sem gerð krafa af hendi sveitarfélaga og sterkri velferðarþjónustu. Þetta umhverfi eigum við að þakka ábyrgum bæjarstjórnum undanfarin ára og góðum stjórnendum stofnana Akraneskaupstaðar og vandvirkni þeirra á ábyrgð á störfum sínum. Ég þreytist heldur ekki á að nefna fjárfestingar, en heildar umfang fjárfestinga og viðhaldsverkefna nema 9 milljörðum króna á yfirstandandi kjörtímabili og það mesta í rúmlega 80 ára sögu sveitarfélagsins. Við höfum getað haldið áfram að fullum krafti í framkvæmdunum okkar og við munum ljúka þeim á þeim tíma sem við höfum áætlað, þrátt fyrir ýmiss konar utanaðkomandi aðstæður. Rekstur eins og þessi, þar að segja rekstur sveitarfélagsins, alltaf naumhyggjurekstur og það í eðli rekstrar sem við berum ábyrgð á að við viljum og ætlum að fara vel með fjármuni íbúa, skattana sem þeir greiða. Það því á mörgum kennitölum á Akraneskaupstaðar hægt að sjá að hér farið vel með fjármuni og þegar þannig þá ekki einfalt að bregðast við samdrætti. Samdráttur orðinu fylgir líka ákveðin neikvæðni en honum fylgir líka krafa aðhald og meiri skilningur á aðhald þarf að vera. Við fylgdum stefnumótunarverkefninu okkar á hlaði fyrir ekki svo mörgum vikum síðan og nú stöndum við hér fram fyrir því að samþykkja fjárhagsleg markmið fyrir sveitarfélagið. Þessi verkefni fara vel saman. Það standa hér í dag og næstu vikur og mánuði, svo að skipta, þegar svo stuttir í kosningar, getur kallað ákveðin freistnivanda. Það að segja að horfast ekki í augu á mikilvægi þess að fresta ákveðnum aðgerðum og verkefnum sem við vitum að sannarlega þarf að fara í. Og ég nefni gatnaframkvæmdir sem lýsandi dæmi. Nú þurfum við einfaldlega að zooma út og gera það sem við getum gert í dag til að koma í veg fyrir að verkefnin fyrir framtíðarbæjarfulltrúa þurfi ekki að vera hreinlega sársaukafullar. Við þurfum því að vinna áfram að því að fjárhagur Akraneskaupstaðar verði sterkur og að okkur muni vegna vel í að hafa hér áfram blómlegt bæjarlíf með sterkum og framsæknum stofnunum. Og það gerum við og nýtum þessi fjárhagslegu markmið sem okkar leiðarvísir og ég fagna því að við séum loksins komin á þennan stað að samþykkja þessi markmið og halda svo áfram. Takk fyrir. Takk fyrir, Líf Lárusdóttir og þá orðið laust að nýju, bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson. Gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar og aðrir sem hlýða. Við ræðum hér fyrsta mál á dagskrá, úttekt á rekstri og fjárhag. Mér finnst mikilvægt að við
í þessari umræðu þá förum við svolítið yfir söguna. Það nefnilega þannig að á síðasta kjörtímabili þá var einhugur það í bæjarstjórn að fara í þessa vinnu sem sagt með KPMG að fara í úttekt á rekstri og fjárhag bæjarins og setja okkur fjárhagsleg markmið. Rétt eins og bæjarfulltrúi Líf Lárusdóttir fór yfir að þá eru búin að vera gríðarlegar framkvæmdir á þessu kjörtímabili og flestar af þeim framkvæmdum eða mikið af þeim framkvæmdum voru ákveðnar á síðasta kjörtímabili, þannig það var nokkuð ljóst að það þurfti að halda gríðarlega vel á spilunum eða ekki ætti illa að fara. Það var hins vegar niðurstaða síðustu bæjarstjórnar þegar þessari vinnu lauk rétt fyrir kosningar mánaðamótin apríl-mars að bíða með að staðfesta fjárhagsleg markmið og leyfa nýrri bæjarstjórn sem tæki þá við eftir kosningar 22 að þarna ganga frá því að fyrri bæjarstjórn væri raun og veru ekki að binda hendur næstu bæjarstjórnar með áætlun sem væri kannski ekki raunhæf. Núna 36 mánuði seinna erum við að samþykkja þessi markmið sem ég verð að segja eru töluverð vonbrigði að við séum ekki löngu byrja á þessari vinnu. Ég hef hér í ræðustól margsinnis kallað eftir því að við tökum þessa vinnu. Við bæjarfulltrúar Framsóknar frjálsra við höfum bókað það við gerð fjárhagsáætlunar og í fleiri skipti að þessi vinna verði raun og veru tekin upp og þessi markmið sem við erum að setja okkur í dag verði staðfest. Á leiðinni höfum við haft ótal tækifæri. Við gerð fjárhagsáætlunar 2024, þá var markmið að spara 100 milljónir. Það komu fram ýmsar hugmyndir frá meðal annars sviðsstjórum og forstöðumönnum stofnana. Ekkert af þeim hugmyndum voru settar í framkvæmd. Ekki ein hugmynd og ekki 1 milljón spöruð. Við fjárhagsáætlun 2025 var ljóst að við þyrftum að þarna stoppa í 350 milljóna króna gat og núna við vinnslu þessara markmiða þá ljóst að gapið sem við þurfum að stoppa í 400 milljónir. Við höfum bent á það, bæjarfulltrúar Framsóknar frjálsra, að því lengur sem við bíðum og akkúrat kannski verið að benda á þá stöðu sem við erum komin í núna, þýðir það að ákvarðanir sem við verðum að taka núna verða margar hverjar mjög stórar og því miður margar kannski líka sársaukafullar. Ég held að sé algjörlega ljóst að við erum ekki að fara að ná að stoppa í 400 milljóna króna gat án þess að fara allir sinni í launaliði eða skera niður verulega í þjónustu. Þannig að í raun og veru þessi tími, þessi 36 mánuðir sem hafa liðið verða okkur held ég bara mjög sársaukafullir. Og það algjörlega ljóst allan í mínum huga að ef við bregðumst ekki við núna að þá verður vandamálið bara stærra og líkt og bæjarfulltrúi Líf Lárusdóttir kom inn á áðan að þá erum við bara að senda klafa inn í framtíðina. Bæjarfulltrúi Líf Lárusdóttir talaði að hér hefði oft og tíðum og bara rekstur bæjarfélaga væri naumhyggjurekstur. Það alveg rétt. Ég held að allir bæjarfulltrúar geti kvittað undir það að auknar skyldur af hendi ríkisins eða stjórnvalda til sveitarfélagana kosta mikið. Það er bara gömul saga og ný. En það er okkar hlutverk að bregðast við því í rekstrinum og okkar hlutverk að halda því á lofti gagnvart stjórnvöldum. Við höfum staðið okkur vel þar. Þessi bæjarstjórn hefur staðið sig vel þar og ég er alveg tilbúin til að hrósa meirihlutanum fyrir það. Hann hefur staðið sig vel í því að halda því á lofti gagnvart stjórnvöldum. Þessi meirihluti hefur hins vegar ekki staðið sig nægilega vel í því að bregðast við stöðunni. Og eins og áður þegar við höfum talað þetta, þá er ég lýsi yfir bara fullum samstarfsvilja til að takast á þetta verkefni. Þetta verkefni verður þungt og það verður snúið
við þurfum að taka ákvarðanir sem verða oft á tíðum, eða verða sumarræðum held ég, erfiðar, sársaukafullar. Eins og ég segi, við þurfum að fara inn í þjónustuskerðingar, við þurfum að fara inn í launaliðin. Öðruvísi í því rekstrarumhverfi sem við erum í dag, náum við ekki niður 400 milljónir. Það held ég algjörlega ljóst í mínum hugum. Við eigum núna eftir á þessu kjörtímabili, rúmt ár. Það er búin að þjóta fram hjá 36 mánuðir og ég ætla bara að biðla til meirihlutans að nú brettu upp ermar, förum í þetta verkefni. Bæjarráð í sinni bókun, þá sendir bæjarráður inn öðru verkefni að biðlar til annarra fagráða, meðal annars til skóla- og frístundaráðs að skoðu verði reiknilíkun, grunn- og leikskóla, velferðarráð, vinna við úttekt KPMG sem okkur hefur verið sagt hérna í þessum sal áður að sé í fullum gangi, sem kemur svo í ljós í bæjarráði, núna síðasta bæjarráði, að sú vinna er ekki eins og farin á stað. Sem í mínum huga bara nokkuð alvarlegt. Því að ég bara trúa því að sú vinna væri bara í fullum gangi inn á sviðinu. Hvað sem svo veldur því að sú vinna hefði ekki verið farin á stað, það er svo annað, en sú vinna er farin á stað núna og við þurfum bara að setja allan kraft í það að skoða þessa hluti vel. Auðvitað á markmiðið okkar að vera það að við þurfum ekki að skerða þjónustu og við þurfum ekki að fara í launleiðin. En við þurfum samt að vera tilbúin til þess ef að það verður niðurstaðan. Því við þurfum að stoppa svo sannarlega í þetta gap. Bæjarráð beindi líka til skipulags- og umhverfisráðs að í raun og endurskoða fjárfestingu framkvæmdaáætlun. Bæjarráð talaði að hún yrði samt í þeirri vinnu yrði gætt að því að við endurskoðun áætlunar og frestun verkefna að þá værum við ekki að fresta verkefnum sem þýddu fyrir okkur frekari kostnaðseignanir. Og við getum horft til þess til dæmis í gatnaframkvæmdum að á þessu kjörtímabili var til dæmis lagt yfir Ketilsflötina, gata sem var við það að hrynja og hefði kostað miklu meira hefði verið beðið. Og við verðum að sjálfsögðu að horfa til þess að við séum ekki að skapa okkur kostnaðir í framtíðina. Eins verðum við líka að gæta því sem hefur oft verið lenskan, ekki bara í þessu bæjarfélagi, heldur allt og mörgum, að þegar farið í hagræðingu og endurskipulagningu, að þá er viðhald klippt út, viðhald fasteigna. Á þessu kjörtímabili og síðasta kjörtímabili hafa verið setti gríðarlegir fjármunir í stofnanna okkar, grunnskólana, íþróttahúsin og leikskólana og fleira. Við verðum að passa okkur á því núna að klippa ekki bara á borðan og gleyma svo eftirlitinu, viðhaldinu. Og það verðum við að hafa bak við eyrað þegar við erum í þessari endurskoðun. En það er hins vegar algjörlega ljóst og rétt eins og bæjarfulltrúi Líf Lársdóttir kom inn á þann, og þá hefur í fjárhagsáætluninni, þá hefur verið varfærni í nýjum framkvæmdum, það hefur náttúrulega verið í gríðarlega stórum framkvæmdum, en það er algjörlega ljóst held ég að á það sem eftirlega þessu kjörtímabili, þá erum við ekki að fara á stað með ný stór verkefni og mikið af þeim verkefni, viðhaldsverkefni sem við ætluðum í sem gatnagerð og annað, að þau verða bara að bíða. Því að verkefni sem blasir við okkur núna er í raun og tvíþætt. Það er lausafjárskortur hjá okkur eins og bara mörgum öðrum sveitarfélögum og staðan er bara þannig að við eigum ekkert lausafé. Sú króna sem við eigðum, hún er fjármögnuð með yfirdrag. Þannig allt sem við getum skorið niður í fjárfestingaráætlun, innkaupum og annað, það verðum við að skera niður. Það er bara til þess að bregðast þessari lausafjárstöðu. Hitt verkefnið er 400 milljóna króna gapið. Það er verkefni sem snýr raunverulega að því að tryggja bara reksturinn til framtíðar, því þetta gap bara stækkar. Þá eru gerðir undirritaðir hér samningar á milli sveitarfélagana, samband íslenska sveitarfélaga og ríkið núna í síðustu viku,
sem meðal annars 2 samningar, annars vegar hjúkrunarheimilin, þar sem felldur út þessi 15% sem sveitarfélögin hafa þurft að fjármagna í nýbyggingum og ég hef bara ekki haft alveg nægileg tækifæri til að kynna mér þann samning. Samt svona í fljótu bragði þá sýnist mér hann ekki vera að bæta okkar stöðu út frá því sem áður hafi verið rætt leiguleiðina. En ég ætla ekkert svo sem að fullyrða það, ég hef ekki náð að kynna mér hann. Hinn samningurinn sem snýr að því að ríkið raun og veru yfirtaki það sem við höfum verið lengi að kalla eftir, þessi gráu svæði, börn með fjölþættan vanda, þessi 3. stigs, alvarlegustu 3. stigs málin í barnaverndinni og það bara, því ber að fagna og bara vonandi að það gangi vel. Samningunum gerir ráð fyrir því að núna sem var rétt með 1. júní þá kom inn ríkið með frekari greiðslur og 1. janúar þá taki ríkið endalega yfir hennar málaflokk. Við þurfum að tryggja það að þarna verði ekki skerðingu á þjónustu að ræða. Það er gríðarlega mikilvægt að þessir einstaklingar fái þá þjónustu áfram sem þeir eru að fá í dag. En þetta mun svo sannarlega létta byrðarnar hjá okkur og inn í framtíðina. En eins og ég segi, verkefnið tvíþætt. Við þurfum að mæta lausafjárstöðu sem uppi núna og við þurfum að stoppa í það gap sem hefur myndast og heldur bara áfram að myndast ef við bregðumst ekki við. Takk hérlega. Takk fyrir bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson og bæjarfulltrúi Líf Ósk Skarstad, bara orðið, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir sem á hlýða. Ég byrja á því að koma hérna og taka undir þau orð sem að bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson kom inn á hérna áðan. Ég ætla ekki að tilja aftur allt sem hann sagði, en það er ég svo sem sammála langflestu því sem hann sagði hér. Og mér finnst leiðilegt að endurtaka mig endalaust. Það sem ég hefði kannski helst vilja koma inn á er að bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson kom inn á áðan að síðasta bæjarstjórn hefði tekið þessa ákvörðun og farið þessa vinnu og sett það yfir á hendur næstu bæjarstjórnar að byrja verkið. Að það hefði ekki verið tímabært fyrir bæjarstjórn sem væri að missa sér umboð að byrja á vinnu sem að næsta bæjarstjórn ætti svo að taka við. Kannski má segja að það hefði bara verið mistök gerð þar. Við getum ekki alltaf, við veitum öll hvað það tekur langan tíma að koma sér inn í starf bæjarfulltrúa. Og tala nú þegar það er margir sem að koma nýir inn, maður er svona rétt að sjóast þegar að kjörtímabilið er að klárast. Og tökum það sem dæmi, nú er náttúrulega þetta kjörtímabilið að klárast, það er bara 1 ár eftir. Ef við myndum bara hætta að taka ákvarðanir núna og við segjum bara að við bíðum bara eftir næstu, þeir bara græða þetta. Það er kannski ekki alveg nógu góð vinnubrögð, þannig að kannski voru mistök gerð í því. En eftir sem áður og þá er þessi vinna komin í gang, sem er bara gott og ég fagna því, bara frábært. Á sama tíma að þá er ég sammála Ragnari, bæjarfulltrúa Ragnari, að í varðandi sambandi við sársaukafullar aðgerðir. Ég tel að nú sé tíminn kominn í það, því miður. Við getum ekki hent þeim bolta yfir á næstu bæjarstjórn. Það er ekki gott að geyma til morguns það sem getur gerst í dag. Og við höfum alveg tækifæri til að vinna saman. Við erum hér 9 manns í bæjarstjórn sem öll í umboði bæjarbúa. Við erum kosin hér til þess að vinna saman, sama hvernig okkur líkar betur að vera, hvort sem við erum í meirihluta eða minnihluta. Og þá er það okkar starf að taka sársaukafullar og leiðinlegar ákvarðanir. Það er náttúrulega miklu betra ef við getum komið okkur saman að vinna þetta saman og gera þetta saman. Nú, stundum finnst mér ég að vera eins og bílplata og ég hef oft sagt þessa hluti áður
en staðreyndin er svo ég nenni bara ekkert að velta mér upp úr því sem við erum búin að segja. Ég nenni ekki að segja sömu hlutina aftur og aftur. Við erum búin að benda á þetta og nú bara gerum við það í sameiningu. Það stendur, eins og við höfum oft sagt, það stendur ekki á okkur og ég veit að stendur ekki á meirihlutunum, þannig að nú þurfum við bara að leggjast niður og fara yfir hver einustu krónu. Og eins og oft hefur verið talað að mólar eru brauð og við erum ekki hér til þess að vera í vinsældakeppni. Við verðum bara að hafa þol og dug í það að taka ákvarðanir, hvort sem þær eru góðar eða slæmar eða leiðilegar. Annars, eins og ég sagði áður, að þá er ég sammála öllu sem Bæjarfulltrúi Ragnar B. komið upp og ég ætla ekki að endurtaka það. En það er svolítið, eins og ég hef reynt að tileinka mér í mínu persónulega lífi og í lífi hjá fjölskyldunni minni og mér finnst þú að leiðilegt þegar maður er alltaf að kvarta og kveina og þegar allir er orðnir fíflufátar í kringum hana þá þarf maður stundum bara aðeins að setjast og hugsa og horfa inn á við og bara hvað get ég gert til að bæta hlutina. Og stundum finnst mér pólitík mjög leiðileg þegar þetta endar svo karp, fram og tilbaka. Mér finnst bara setjast niður, tökum þetta og gerum þetta vel og gerum þetta saman, veltum þessu ekki yfir á næstu bæjarstjórn. Heldur við skulum taka þessar ákvörðun sem þarf að gera. Því annars heldur þetta bara áfram, endalaust. Ég ætla svo vona að meirihlutinn taki þessi orð ekki illa til sín því ég veit að síðast er ég komin upp og kvartaði eða eitthvað að þá var því þá eftir á hyggja held ég að sumir hafi misskilið eins og ég var að skamma. Ég er að reyna að vera ekki að skamma, en það er mér ekki eðlislegt að skamma aðra. Heldur bara að hvetja okkur öll til þess að vinna saman. Takk. Takk fyrir Bæjarfulltrúi Lífhúsins Skarðstað. Fleiri sem ástöttir að ræða fjárhagsleg markmið efnahagsskrifstofunnar. Bæjarfulltrúi Einar Brandsson, gjörðu svo vel. Forseti ágætu bæjarfulltrúar. Ég var nú eiginlega búinn að lofa sjálfum mér því að vera ekkert að koma upp undir þessum lið. Ég hef svo sem ákveðnar skoðanir á því en það er rauninni kannski ekki það sem ég ætla að fjalla Ég ætla bara að nota tækifærið aðeins og bæði minna okkur á aðeins söguna og svo komið smá svona, ég veit ekki hvort að segja varnarorð eða hvernig ég held við eigum að fara að passa okkur svolítið á því að vera svona neikvæð í rauninni. Við erum alltaf að barma okkur að við eigum ekki pening og það sé allt svo erfitt. Og við þurfum að fara að taka einhverjar stórar og sársaukafullar ákvarðanir. Vissulega er staðan ekkert góð, en ég ætla bara að minna á að minnstakosti þetta kjörtímabil og 2 kjörtímabil þar á undan höfum við tekið ákveðnar ákvarðanir sem að hafa leitt okkur í rauninni á þann stað sem við erum í dag. Kjörtímabilið 2014 til 2018 og jafnvel kjörtímabilið þar á undan þá var það alveg meðvitað hjá þeim bæjarstjórnum sem þá sátu að halda að sér höndum í framkvæmdum og nota þá fjármuni sem við höfðum til þess að greiða niður skuldir. Þetta gekk alveg ágætlega. En við náttúrulega settum enga peninga þá í viðhald á meðan. Notuðum tímann og sú ákvörðun kom sér ágætlega vel svo síðar. En talandi að
færa einhverja klafa inn í framtíðina, þá gætu alveg sagt í dag að bæjarstjórnar 2010 og jafnvel svona fram undir 20 sem sátu þá, þær hafi fært okkur þessa klafa sem að við höfum þurft að takast á við á þessu kjörtímabili og síðasta. Þannig að við skulum aðeins svona gera okkur grein fyrir því að þetta ekki bara að því að við vorum kannski lélegir í rekstri eða einhverju svoleiðis. Þetta allt meðvitaðar ákvarðanir sem hafa verið teknar á hverjum tíma. 2014 til 2018 þá fórum við að undirbúa þær framkvæmdir sem að hluta til fóru svo á stað á kjörtímabilinu 2018 til 2022. Get nefnt fimleikahúsið og við settum upp metnaðarfulla framkvæmdaráætlun sem við ætlum að standa við í næstu kjörtímabil og síðasta kjörtímabili var bara virkilega vel staðið að öllum framkvæmdum og nýjar og þær gömlu héldu áfram. En á síðasta kjörtímabili kom svolítið óvænt upp á sem voru þá kannski eins og við tölum núna klafar sem við fengum frá fortíðinni. Það var öll þessi loftgæðavandamál sem við tókumst á við og ég vil segja með virkilega miklu sóma og metnaði. Það var líka meðvitað að fara í þær aðgerðir á sama tíma og við héldum þeim framkvæmdum sem við vorum byrjaðir á og jafnvel stöftuðum einhverju nýjum. Þetta tóku við brá okkur. Það getur vel verið að með því að ákveða þetta á síðasta kjörtímabili höfum við sett klafa á okkur sem erum hér og hugsanlega eitthvað fram í framtíðinu ef við viljum orða þetta á þennan hátt. Ég ætla ekki að segja að ástandið sé sem sagt að það gæti alveg verið betra en við verðum að hætta að básuna það út að við séum á einhverjum slæmum stað. Ég held að það eitt sé ekki gott. Eitt sem að við höfum tekið ákvörðun og alveg hægt að segja að ef við hefum tekið aðrar ákvarðanir þá værum við ekki með eins slæma stöðu og við erum með í dag. Kjörtímabilin, ég held við höfum byrjað 2017, 2018 hafa verið fyrsta kjörtímabili sem að við lækkuðum prósentu á fasteignasköttum og með þessum æfingum sem við höfum verið að stunda á fasteignasköttunum sem eru okkar tekjustofn höfum við afsalað okkur tekjum á 2 milljarð. Og ég alveg viss það að við höfum sem vorum þá á þeim tíma í bæjarstjórn geta lesið stöðuna eins og hún komin upp í dag. Ég held að við höfum ekki lækkað fasteignaprósentuna þá. En svo þetta þessi stóra spurning að hvenær rétti tíminn? Áttu að setja markmiðin á síðasta kjörtímabili rétt fyrir kosningar, akkur ekki. Rétti tíminn í dag? Hver getur sagt að það sé rétti tíminn í dag að setja einhver
já, í rauninni strangari markmið heldur en að þó lögin gera ráð fyrir. Eigum við að fresta öllum framkvæmdum? Hvað kostar það að fresta framkvæmdum? Þetta verðum við að vita. Ég held að við séum bara, ég vil bara meina að við séum bara þokkalega vel stödd miðað við það að við lentum eins og allir aðrir í verra umhverfi heldur við reiknuðum með. Það hefur tekið lengri tíma heldur við hefðum viljað sá tími en ég held að við getum alveg farið að sjá fyrir endan á því. Þannig að við erum búin líka, og það megum við ekki gleyma, við erum búin að fjárfesta alveg helling og eigum mikil tækifæri fyrir framan okkur og það er alveg klárt að það er ekki klafar sem við erum að setja á framtíðina. Það eru möguleikar sem framtíðin hefur þá hugsanlega til þess að rétta sig af á móti þeim klöfum sem að menn vilja meina við séum að setja á framtíðina, en ég er ekki þar. Þetta á allt sér sem sagt ákveðnar forsendur, orsakir og við verðum bara að vinna út frá því verkefni sem við fáum á hverjum tíma. Takk. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Einar Brandsson og næstur á mælendaskrá bæjarstjóri Haraldur Benediktsson. Gjörðu svo vel. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar og þeir sem á bæjarstjórnarfund hlýða. Það er markmiðssetning sem við ræðum hér í dag ber að skoða líka samhengi við það að 2026 munu aftur taka gildi svokallaðar fjármálareglur hins opinbera. Og það styttist tíminn til 26 að þær reglur taki aftur gildi. Þeim var vikið til hliðar hér í skyndilegri kreppu sem reið við þjóðfélagi, svokallaður heimsfaraldskreppu. Og eina almennu fjármálareglu voru þannig langt vikið vegna þess að hvort sem að það var ríkissjóður eða sveitasjóður voru virkjar í að bregðast við þeirri skyndilegu kreppu sem þá skall á. Þetta er svona önnur megin ástæðan fyrir því að við erum að ræða hér markmiðssetningu fyrir akranskostnaðir. Hin megin ástæðan er einfaldlega þessi að viðsnúningur í efnahagslífinu hefur verið heldur hægari heldur en við vorum kannski að vonast eftir í okkar áætlunum. Við teljum okkur í það minnsta sýna mikla ábyrgð í því að bregðast við því með þessum hætti. Ég hef hvergi öðruvísi sagt frá fjárhag akranskostnað með öðrum orðum en því að ég segi hann sé viðkvæmur. Almennt er fjárhagur akranskostnaðar sterkur og eins og fram hefur komið hérna fram í umræðunni inn í þetta mikla framkvæmdaskeið sem er líklega mesta framkvæmda- og fjárfestingaskeið akranskostnaðar í hans sögu, kom bæjarsjóður gríðarlega vel undir búinn. Og hann væri ekki að klára sig af þessum stóru verkefnum ef hann hefði ekki verið svo vel staddur sem hann var þegar þá var lagt upp í. Ég hef orðað þetta þannig og komið fram hér áður í umræðum fjárhagsáætlanir að við erum að ljúka á 4-5 árum fjárfestingum, viðhaldsverkefnum sem losa 12 milljarða króna í bæjarsjóði sem er að velta 13 milljörðum. Og það sjá allir sem að allt lífsreynt fólk sem rekur heimili eða fyrirtæki að þeir hafa verið nýbúin að gangi í gegnum mikla fjárfestingar, hvort sem það er að koma okkur upp nýri íbúð eða endurnýja heimilunum okkar, að þá skiptir máli að við náum aðeins að draga andan og rétta fjárhaginn af þegar við komum út úr slíkum stórum fjárfestingum. Og þannig er raunverulega staða akranskostnaðar. Þessi hægari viðsnúningur efnahagslífsins er okkur svolítið áhyggjuefni. Við búum samt við því að viðsnúningur verði og við erum ekki vonlaus það. Það hafa verið nefndir hérna líka nýjir kjarasamningar. Ég ætla að nefna eitt mál til viðbótar. Ég ætla ekki að taka
öðruvísi til máls en það mál sem breyting á lögum jöfnunarsjóð. Við höfum áður séð áform breytingar á jöfnunarsjóði. Þau áform hafa sýnt áhrif á bæjarsjóðinn Akranesi til samdráttar á framlögum jöfnunarsjóðs. Nýjasta útgáfa því frumvarpi er þó mun hagfelldari Akraneskaupstað heldur en fyrsta útgáfan. Þannig að málsvörn okkar og málatilbúnaður hefur nú greinilega skilað einhverjum árangri og við vonumst að sjálfsögðu til þess að þeim breytingum sem við tökum alveg undir séu tímabærar og mikilvægar fyrir þetta verkfæri jöfnunarsjóðs sveitarfélaga verði með þeim hætti að það sé ekki litið framhjá hagsmunum sveitarfélags eins og Akraneskaupstaðar. En öðru leyti bara aðeins að hnykkja þessu að taka undir mjög margt sem hefur komið fram hjá ræðumönnum hérna í þessari umræðu, að fyrst og fremst lausafjárstaðan núna að við erum komið út miklu framkvæmdum. Þau 4 megin markmið sem við erum að leggja í þessari markmiðsetningu munum við ráða mjög vel við, segi ég. Það er þó ein regla þarna eða eitt markmið sem að við getum sagt að við séum að teygja okkur býsna langt sem er framleið frá rekstri. Það höfum við fengið athugasemdir frá eftirlitsnefnd sveitarfélaga við þekkjum það hér á Akranesi og við getum haft allar heimsins skoðanir því hversu réttmætur mælikvarði það er, en ég held að sé samt ekki hjá því komist að við reynum okkur við það að ná okkur þar upp fyrir strikk á sama tíma og við skulum líka ræða þann mælikvarða við þá sem að sitja þessa fjármálareglur. Því að fjármálareglan framleið frá rekstri fyrir gróið sveitarfélag eins og Akraneskaupstað er ekki sanngjarnt mælikvarði sem að ber miklar byrðar frá rekstri á verkefnum sem hið opinbera hefur núna tekið yfir. Við tökum dæmi eins og rekstur heilbrigðisstofnana, arfur frá gömlum tíma sem að mér sýnist gegnumgangandi liggja þyngra á sveitarfélögum sem hafa eldri kennitölur heldur en sveitarfélögum sem hafa yngri kennitölur. En markmið okkar er að ná samt upp framleið frá rekstri, það er mikilvægt fyrir heilbrigði okkar rekstrar. Síðan mun komi ljós í þessari vinnu og við þurfum að ræða það þegar það svona fellur á borðin hjá okkur. Hvaða verkefni við viljum endurskoða, leggja frá okkur, breyta og hverjum tíma er alltaf nauðsynlegt að taka slíkar umræður. Sannarlega munu falla hér verkefni sem við þurfum að taka afstöðu til sem eru ekki lögbundin hlutverk sveitarfélagsins. Og það verður alltaf erfitt að leggja frá sér mikilvæg verkefni. En það er samt nauðsynleg umræða og það verður þá að vera umræða hér á breiðu grunni út í samfélagið, á sveitarfélagið að taka utan öllu verkefni sem sinni í dag eða eigum að halda okkur eingöngu á línu löggjafarinn okkar skyldur. Þetta er hinn pólitíska umræða sem þarf alltaf að vera vakandi og þarf alltaf að vera í gangi, en markmiðsetningin sem við erum að leggja af stað með núna kemur síðan til endurskoðunar á hverju ári, þannig að vörðurnar sem við sitjum í dag eru ekki til langra framtíðar, en ég held að öllum sé fyrir bestu að við rýnum stöðuna eins og hún er, gerum okkur grein fyrir henni og hvað sem er þessi tímasetning og önnur, þá eru fjármálareglurnar að fara að taka gildi og við munum þurfa ná betri tökum á rekstrinum okkar til þess að við séum ekki að veikja til lengri tíma stöðu Akraneskaupstaðar sem hefur verið mjög sterk og á að vera áfram sterk. Takk fyrir, bæjarstjóri. Og mig langar að bæta einum punkti við ræðið bæjarstjóra sem fór mjög vel yfir og dró myndina mjög skýrt upp fyrir okkur hér í sinni ræði. Mig langar að bæta einum punkti við sem sá að af þessum 12 milljarða fjárfestingum sem að Akraneskaupstaður hefur farið í núna á ótrúlega stuttum tíma sem við tekið 4 að láni. Ég held að það sé bara áheyrt hversu vel af sér vikið það og segir mikið til það einmitt sem að bæjarstjóri kom inn á hversu vel undirbúin Akraneskaupstaður var
til að fara inn í þetta mikla fjárfestinga- og uppbyggingaskeið. En það breytir ekki stöðunni í dag. Við erum hérna, en það segir okkur bara það að staðan í dag er ekki vegna óráðsíu eða vegna lélegs rekstrar. Staðan í dag er einfaldlega vegna þess að við höfum teflt djarft, tekið stórar ákvarðanir og við þurfum að hafa okkur stakk eftir vexti núna frá því í dag og héðan í frá. Rétti tíminn er alltaf sá tími sem við erum stödd á hverjum tíma. Þannig að rétti tíminn til að taka þessa ákvörðun og samþykkja þessi markmið held ég að sé í dag. Og svo förum við héðan frá og vinnum þetta saman. Fleiri sem óska eftir að taka til máls? Það er fulltrúi Ragnar B. Sæmundsson. Gjörðu svo vel. Bæjarstjóri, bæjarfulltrúar og aðrir sem eru á Hlíða. Ég ætla bara að koma að þetta. Það er búið að vera mjög góð umræða. Bæjarfulltrúi Einar Brandsson fór hérna vel yfir bara bæjarstjórnir kannski aftur til 2010 og ég langar aðeins að koma inn á það. Ég held að þær bæjarstjórnir sem sátu 2010 til 2018 hafi í raun og veru bara staðið sig mjög vel. Bæjarstjórnin sem tók við 2010 er að taka við bara eftir mjög erfiða tíma, eftir hrun. Þar sem við vorum það sem þurfti bara á hrunárunum hér þurfti að taka alveg gríðarlega erfiðar ákvarðanir. Og margar hverjar svona þegar maður hugsa tilbaka bara svona hálfhlægilegar. Það sem var í skólastofnunum verið að skrúa aðra hverja peru úr og annað. Því það var bara gjörsamlega verið að horfa í einhverju einustu krónu. Og ég held að þeir sem sátu við þetta borð á þeim tíma hafi bara staðið sig mjög vel. Það er erfitt og kannski aldrei gott fyrir þá bæjarfulltrúa sem sitja á hverjum tíma og horfa aftur og benda eitthvað. Því við vitum að margar þeirra ákvarðanir sem við höfum tekið á þessu kjörtímabili, það verður hægt að gagnrýna þær á næstu kjörtímabili. Og við vitum það líka á bakvið margar þeirra ákvarðanir sem við tökum að þá eru alls konar vinklar sem kannski á svona yfirborðinu eru ekki eins svona bara beinir og sléttir. Þær bæjarstjórnin 2014 til 2018, hún tókst til dæmis á við gríðarlega stóra eingreiðslu í lífeyrisskuldbindingu sem var greidd af minni 2017. Bókun bæjarstjórnar frá þeim tíma segir að ég held ég sé það rétt með að það verið greiddar 800 milljónir. Þarna væru við bara búin að borga inn í framtíðina. Bara bless lífeyrisskuldbindingar. Sú bæjarstjórn sem nú situr og bæjarstjórn sem satt á síðasta kjörtímabili veit að það var svo aldeilis ekki raunin. Og rétt eins og bæjarstjóri Haraldur Benediktsson kom inn á að þá eru þetta ákveðnir klafar og þetta er, rétt eins og hann sagði, virðist vera leggjast þyngra á þau sveitarfélög með eldri kennitölur, sveitarfélög sem voru áður ábyrgðu skuldbindingar eins og fyrir sjúkrahús, hitaveitu og fleiri stofnanir hérna.
sáum við það var ljósið. Já. Einar, heyrðu, við stoppum ekki, sko, útsendingin ástrókar, áttu ykkur á því. Já. Heyrðu í mér, Einar, í útsendingunni. Ég er náttúrulega með annan, við erum með hann að litla, jú, við erum nefnilega. Þetta er náttúrulega svolítið pínulegt, þetta með ekki tæknumáli. Sko máli er bara það er alltaf verið að fara í græð. Ef þetta fengi að vera í friði. Er ekki það. Og svo í. Við erum ekki það. Sennilega hliður og sko. Það var langan tíma til þess. Það var langar tíma til þessu. Sko. Og erum þetta hér. Sennilega bara að ná okkur strikum. Já, ef ekki eins og 10 mínútur eitthvað sem hvort því komið grænt að fyrsta, farið að blikka næsta. Nei, þú ert að krakka. Bara kafla. Heyrðist í Halla. Mér finnst það aðalmálið. Það var langt best að ræða. Ég menn eitthvað. Ekki farið með hárið þetta. Það er spá í heim, hann var svestur. Já. Ég talaði beint eftir Halla. Og það hefur heyrst í honum. Viltu endur taka ræðina en það er að gera? Nei, ég vil að segja það er snöggt inn á dónaskaps og svo horfa allir á þetta að það heyri enginn í hljóðinu. Þegar við kemur Það horfa að hafa verið met áhorfa. Hvað er það að gera? Jú, það er svo. Nei, það kom grænt á þeim. Stofnarnir þessna og Það kemur eins og við talaðum stofnarnir hérna síðan svo. Þú veist, segja þetta. Ég skilði þetta á. Ég veit ekki hvað svestur er. það er í statsjónu segir. Það tekur ekki mótur á það ekki. Það er einhver mælt í nótur. Það er þá í tölvunarsteinans. Kannski bara, þú veist, virka það. Það virkar á það, sko. Einist þetta? Já. Ok. Einar, heyrur í mér í útsendingunni? Er ég nokkuð í mynd samt? Getum við ekki fengið mig í mynd? Þú ert alltaf á eftir líka. Er ég alltaf á eftir? Segir þú þetta líka við mig?
Það er allt í lagi. Og bara Hendum við í gang. hendum við bara í svona fullorðins. Bara töluna. Spurning hvort það heyrist. Já, ég ætla bara. Já. Einar, Sviðsbæn, viltu passa á svefnsíðu? Já. Rættu skjáin að þér. Vitranir. Þess að brandar daginn. Einar var svona 4 hundar. Hvað svo er það? Hvað getur tekið það sem við fórum í loftinu? Nei, það er allt í loftinu. Hvað fyrir hún að gera eitthvað við hann? Það er að klippa. Þetta er klippa á sem. Ragnar, taka 2. Sett inn hérna Já. upptakan. En þeir sem voru að hlusta núna hafði þetta hlustað mjög vel. En þá bara. Einar er það Einar. Gott eins og kom saman. Setjum við fund að 9 og það var bæjarfulltrúi Líf Lárusdóttir sem var komið með orðið undir fyrsta fundarleik. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og herra sem áður hlýða og hafa þurft að gangi í gegnum ýmislegt við hlustunina. Ég ætla nú bara að hafa þetta stutt. Ég vil eiginlega taka undir brýningu bæjarfulltrúa og nöfnum hennar Líf og Ásleifsbjartar vegna þess að það eru örugglega mjög misjafnt hvernig nýir bæjarfulltrúar undirbúa sig fyrir kjörtímabil og setja í bæjarstjórn í 4 ár. En það gerir það líklega enginn með því að sitja í bæjarstjórn í 4 ár. Eða skiljið hvað er að fara. Þannig að það er mikið talað um hvenær sé rétti tíminn. Við erum að setja þessi markmið í dag. Var rétti tíminn fyrir ári síðan, en ég held að rétti tíminn sem minnsta kosti sannarlega ekki á næsta ári og eins og bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson bendir á, þá vissulega eru 4 í okkar hóp sem sátu í bæjarstjórn á síðasta kjörtímabili, en ég er á þeirri skoðun að þegar við stöndum frammi fyrir þessari áskorun og þurfum að taka ákvarðanir og horfa ofan í reksturinn með þessum hætti, þá sama þótt að hluti hópsins hafi setið áður þetta, að þetta sé í rauninni eitthvað sem að ákvarðanir eru af þeirri gerð að það vill enginn taka slíkt nema að vera búin að kynnast því og átta sig almennilega á því hvað hann er að gera og hvaða þýðingu það hefur. Og þess vegna myndi ég segja, og þetta er akkurat rétti tíminn, af því að núna hafa nýir bæjarfulltrúar skólastæðast til 3 ár og við verðum hér saman nýir og gamlir í 1 ári viðbót og höldum stað í verkefni. Takk fyrir bæjarfulltrúi Líf Lárusdóttir. Fleiri sem óska eftir að taka til máls. Bæjarfulltrúi Líf Ásleifsbjartar. Gjörðu svo vel. Við erum að tala í míkrafónum. Forseti, bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir sem hlýða. Ég ætlaði bara að koma hérna upp og varðandi þessi orð sem ég hafði hér áðan og sem að bæjarfulltrúi Einar Brandsson tók svo upp varðandi að taka við klafa frá öðrum bæjarstjórnum. Að þá að sjálfsögðu ætla ég að hrósa fyrir bæjarstjórnum hérna síðastliðnu ára að hafa tekið þær ákvarðanir sem að hafa leitt okkur á þann stað í dag sem við erum á
með þessar 12 milljarða framkvæmdir sem að hefur verið hér margrætt að við erum náttúrulega að borga fyrir það. Við erum að gera hlutunum það kostar peninga og við erum að borga fyrir það að það var kannski á ákveðnum tíma að fyrri bæjarstjórnir voru kannski meira í aðhaldi og naumhyggju og að spara peninginn. En rétt eins og forseti kom inn á að það er ekki sjálfgefið að fara í 12 milljarða framkvæmdir og þurfa ekki að taka nema 4 að lán. Það er bara mjög gott. Svo ætla ég líka að taka undir það sem að bæjarstjóri kom inn á varðandi þjónustu og annað sem við bjóðum hér upp á. Við búum í bæjarfélagi sem er alveg einstaklega vel og gott að búa í. Hvort sem að við erum fjölskyldufólk, einstaklingar, fatlað fólk eða hvað. Hér höfum við allt til alls, allt til að grípa þá sem þurfa á því að halda. Og það er ekki sjálfgefið að búa í sveitarfélagi sem býr svo vel. Það kostar peninga, við vitum það. Og það er náttúrulega bara okkar verkefni sem kjörnir fulltrúar að halda áfram þeirri brýningu sem við höfum verið í varðandi ríkið að þeir komi að ákveðnum verkefnum og við þurfum bara að halda því áfram og vera sameinuð í því að berja á því að við fáum í gegn það sem að okkur ber að fá. Því að öðruvísi getum við ekki haldið þeirri góðu þjónustu uppi sem við erum með í dag. Því að mig langar ekki sérstaklega til þess að vera í þeirri bæjarstjórn sem þarf að fara að skera niður þjónustu og þurfa að fara að horfa á hluti hvort þeir eru lögbundnir eða ekki. Það er ekki ákjósanlegt. Og þurfa að fara að hækka innritunaraldur í leikskóla eða skera niður í tónlistaskóla eða hvað sem er. Það er ekki það sem við viljum. Og ætlum okkur ekki að gera, því að við ætlum að halda áfram að vera sá góði og eftirsóknarverði bær sem við erum og halda áfram að fá fólk til þess að flytja hingað. Og eins og bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson kom inn á áðan, að þá erum við í góðri stöðu þegar að fer að létta til og þegar að vaxtaumhverfið og verðbólgan og allt verður skárra, þá höfum við allt til alls til að bjóða lóðir og annað. Þannig að við bara stöndum vörð það. Takk fyrir bæjarfulltrúi Líus Kastaf þeirri sem óska eftir að taka til máls. Engar hendur á lofti. Þá förum við í afgreiðslu á fyrsta fundalið og ég ætla að gera það að tillögu minni að bæjarstjórn geri bókun bæjarráðs frá 13. mars síðastliðinn að sinni sem þýðir þá að við myndum greiða hér atkvæði í fyrsta lagi markmiðin sjálf og í öðru lagi 3 aðgreindar tillögur sem að fylgja í bókun bæjarráðs og varða þá í rauninni fyrstu skref eða eftirfylgni með markmiðunum. Þannig að ef að enginn gerir athugasemd við þetta, þá hljómar bókun bæjarstjórnar svona. Bæjarstjórn samþykkir fjárhagsleg markmið Akraneskaupstaðar sem fela í sér eftirfarandi varðandi A-hluta Akraneskaupstaðar. Framleiðar hlutfall rekstrar verði 7,5% á yfirstandandi ári en í fjárhagsáætlun ársins 2025 er það áætlað 5,3%. Veltufé frá rekstri verði 11,5% á yfirstandandi ári en í fjárhagsáætlun ársins 2025 er það áætlað 9,9%. Launahlutfall verði innan 60% á yfirstandandi ári. Í fjárhagsáætlun ársins 2025 er það áætlað 59,3% áður en nýir kjarasamningar eru endurreiknaðir. Skuldaviðmið til lengri tíma eða 2028 verði ekki hærra en 80%. Í fjárhagsáætlun ársins 2025 er það áætlað 65,3%.
Og í síðasta lagi 3 ára jöfnuður verði áfram jákvæður. Þessi samþykkja fjárhagsleg markmið Akraneskaupstaðar gjörðu svo vel gefa merki. Þau eru samþykkt með 9 atkvæðum. Þá les ég áfram bókunina frá bæjarráði frá 13. mars síðastliðnum og færi þá upp á þennan fund. Ýmsar áskoranir hafa verið uppi í rekstrarumhverfi sveitarfélaga undanfarin misseri og hefur Akraneskaupstaður ekki farið varhluta af því, hvort sem litið til lækkandi tekna eða aukinna útgjalda. Framundan einnig mögulega tekjulækkun fyrir Akraneskaupstað vegna áforma breytingar á úthlutunarlíkani jöfnunarsjóðs sveitarfélaga. Bæjarstjórn telur nauðsynlegt að bregðast við með sterku taumhaldi í fjármálum samhliða því að lokið verði við setningu fjárhagslegra markmiða. Bæjarráð í samráði við önnur fagráð mun leiða vinnu við endurskoðun fjárhagsáætlunar og greiningu á hagræðingarverkefnum. Verkefnin framundan eru lækkun rekstrarkostnaðar, frestun útgjalda og endurskoðun á fjárfestinga- og framkvæmdaáætlun. Markmiðið er að tryggja áfram fjárhagslega sjálfbærni Akraneskaupstaðar til skemmri og lengri tíma. Og svo tillaga, bæjarstjórn sammála því að skipulags- og umhverfisráð yfirfari fjárfestinga- og framkvæmdaáætlun ársins og forgangsraði enn frekar verkefnum en eðli máls samkvæmt verður að skoða hvort frestun leiði af sér kostnaðarauka síðar meir. Þessi samþykkja þessa tillögu gjörðu svo vel gefa merki. Samþykkt með 9 atkvæðum. Í öðru lagi bæjarstjórn samþykkir að ráðist verði í greiningu á reiknilíkönum grunn- og leikskóla og sviðsstjóri skóla- og frístundasviðs og fagráð skólamála fylgi málinu eftir. Þessi samþykkja þetta gjörðu svo vel gefa merki. Samþykkt með 9 atkvæðum. Og í þriðja lagi bæjarstjórn beinir því til allra fagráða, sviðsstjóra og forstöðumanna að tryggja áfram eftirfylgni við samþykkta fjárhagsáætlun og leiti jafnframt allra leiða til að standast framsett fjárhagsleg markmið. Þessi samþykkja þetta gjörðu svo vel gefa merki. Samþykkt með 9 atkvæðum. Svo smá niðurlag í bókun. Hafin vinna við fjárhagslega úttekt á velferðar- og mannréttindasviði samanber fyrirliggjandi samning og verkefnaáætlun við KPMG, sviðsstjóri velferðar- og mannréttindasviðs og fagráð velferðarmála fylgir málinu eftir. Það þarf ekki að samþykkja þetta þar sem að þetta nú hefur þegar verið samþykkt. Eitthvað sem að vil gera athugasemd við bókun. Svo ekki. Þá skoðast þetta samþykkt og verið bókað á þennan hátt. Förum við í annan fundarlið. Málsnúmer 2206-003, kosning í ráð og nefndir, tímabili 2022 til 2026. Fyrirliggur tillaga breytingar á skipan fulltrúa okkar í stjórn samtaka sveitarfélaga á Vesturlandi. Í fyrsta lagi er gerð tillaga að Einar Brandsson taki sæti Lífar Lárusdóttur sem aðalmaður í stjórn samtaka sveitarfélaga á Vesturlandi og í öðru lagi að Ragnheiður Helgadóttir taki sæti Einars Brandssonar sem varamaður í stjórn samtaka sveitarfélaga á Vesturlandi. Orðið laust þessa tillögu. Það fulltrúi Líf Lárusdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og þær sem á okkur hlýða. Mig langar bara til að koma hér upp og þakka stjórn, samstarfið. Þetta hefur verið lærdómsríkt og gefandi. Frábært tækifæri til að kynnast Vesturlandi með þessum hætti og bara þeim áskorunum sem blasa við á hverjum stað fyrir sig og bara góður tími og ég vil þakka stjórn SSV og framkvæmdastjóra Páli fyrir samstarfið og ef þið samþykkið tillöguna þá vil ég jafnframt óska nýjum aðalmanni góðs. En það er framtíðartal. Takk fyrir þessu. Fyrir Líf Lárusdóttir og fyrir hönd bæjarstjórnar þá vil ég færa þér þakkir fyrir þína vinnu sem okkar fulltrúi í þessari stjórn. Fleiri sem að óska eftir að taka til máls?
Þá bið ég þá sem samþykkja að Einar Brandsson verði aðalmaður í stjórn SSVF í stað Lífu Lárusdóttur að gjöra svo vel að gefa merki. Það er samþykkt með 9 atkvæðum. Og í öðru lagi þessi samþykkja að Ragnheiður Helgadóttir verði varamaður Einars Brandssonar í stjórn Samtaka sveitarfélaga á Vesturlandi, gjöra svo vel að gefa merki. Það er samþykkt með 9 atkvæðum. Fundarrítar að fá falið að koma upplýsingum þessi mannaskipti og til SSVF. Þriðji fundarliður, málsnúmer 2501-002, fundagerðir bæjarráðs á árinu 2025. Hér er lögð fram ein fundagerð bæjarráðs frá fundi númer 3289 sem framfór þann 13. mars síðastliðinn. Orðið er laust þessa fundagerð bæjarráðs. Bæjarfulltrúi Einar Brandsson, gjör svo vel. Já, forseti ágæti bæjarfulltrúar og aðrir sem á okkur hlýða. Mér er skylt að svona renna aðeins í gegnum þessa fundagerð þar sem ég satt þennan fund sem varamaður og ætla svona skauta létt yfir einhver atriði og segja eitthvað smá kannski eitthvað af þessu. Við fengum mánaðaryfirlitið í leit 2, fyrsta mánaðaryfirlit þessa árs og svo gefur að skilja að það kannski ekki í sjálfu sér segir það kannski ekki alla söguna hvernig árið verður en við fáum yfirlit fyrir hvern mánuð og ef við berum saman niðurstöðu versus áætlun þá er þetta svona sumt á sínum stað, annað er yfir og svo annað undir eins og er yfirleitt í svona, fyrstu mánuðunum. Þetta er svona svolítið kunst að finna réttu áætlunina þannig að þá að hluti sé eitthvað yfir að þá er það á það alveg eðlilegar skýringar. Þannig að ég ætla svo sem ekki að dvelja mikið yfir því. Mig langar næst að nefna verkefnið Gott að elda sem er hérna 4. liður. Þar erum við að taka ákvörðun að halda góðu starfi áfram fram á vor að minnsta kosti og munum endurskoða þá afstöðu okkar með seinni hlutann á árinu. Þannig erum við að tala úrræði fyrir fólk með heilabilun sem við störtum hér, eða Laufey Jónsdóttir sem var starfsmaður Akraneskaustaðar startaði hérna og hefur rekið með sóma og við hefur svona í rauninni hefur framlag bæjarins hingað til verið það að hún sem starfsmaður hefur sinnt þessu starfi en nú er hún ekki lengur starfsmaður Akraneskaustaðar þannig að til þess að finna lausn á þessu máli þá ákváðum við að fara þessa leið að gera við hana samning það að hún sæi þetta verkefni að minnsta kosti fram á vor. En öðru leyti þá þakka ég Laufey Jónsdóttur farsælt samstarf við hana þessi ár sem við höfum verið hér saman og það er heldur nánast frá upphafi míns ferils hér. Það sem er svo næst er mál sem varðar ákveðnu fréttamáli. Það er 9. liður, það er íbúakjarni sem við höfðumst allavega að fá í hendur á síðasta ári og svo aftur þegar fór að sjást að það myndi eitthvað dragast þá vorum við samt að vona við fengjum hann á þessu ári fyrir partinn en ég held að það sé alveg
útséðum það að við munum ekki koma okkar fólki þarna í skjól, að minnsta kosti ekki fyrirpartin á árinu. En það sem þarna er að ræða var það að við fengum frá, bæjarráð fékk frá velferðar- og mannréttindaráðinu bókun frá notendaráði það sem var skorað á bæjarstjórnina að fara í stjórnsýslu úttekt á þessu verkefni. Velferðar- og mannréttindaráð vísa þessu til bæjarráðs og eftir umræðu og svona samtal þá var það niðurstaða bæjarráðs að minnsta kosti að það sé í rauninni ekkert sem að réttlæti það að fara í einhverja sérstaka stjórnsýslu rannsókn. Þetta mál er í skoðun hjá okkur og HMS. Við erum að fara yfir þetta við velferðar- og mannréttindaráð fór á fund notendaráðs þar sem að þetta mál var rætt, sem að verður svo þess valdandi að notendaráð kemur með þessa bókun og það kom alveg skýrt fram í máli okkar ráðsmanna þar að þarna er á ferðinni mál sem að við í rauninni, ég held að við gerum okkur alveg grein fyrir hvað fór í úrskeiðis í þessu máli og af hverju við erum í þeirri stöðu sem við erum í dag. Ég ætla ekki að fara að koma með einhverjar yfirlýsingar eða ásakanir á einn eða neinn aðila í þessu, en sannleikurinn er sá að við erum með 2 verkefni sem við höfum farið í með sama eða tengdum aðila og það veit að flest allir að bæði þau mál hafa ekki gengið samkvæmt óskum, eru í annað málið er komið í skjól hjá öðru félagi og spurningin er í rauninni þá hvað verður þetta mál sem að varðar Skógarlund 42 því að það er félag sem á húsið og það er þeirra að byggja það til þess að þá hugsanlega leigja okkur og það var allt stopp í þeim framkvæmdum og aðilarnir sem voru að byggja höfðu ekki pening til að gera húsið einu sinni fokhelt og virðast vera komnir á heljarþröm í því, en fengu núna daginn frá að ég held að það sé alveg rétt, þeir fengu fjármuni frá Arion banka til þess að loka húsinu og í rauninni að verja frekari skemmtum, en að fara í einhverjar sérstakar svona stjórnsýslu úttekt þegar við í rauninni vitum út á hvað þetta gekk. Við höfum átt farsælt samstarf við önnur félög í sams konar uppbyggingu. Við erum í versta falli að hvað varðar fjármuni, að tapa lóð. Við lögðum enga peninga út í þetta, en sannarlega erum við þá að tapa hugsanlegum tekjum sem við höfum haft af þeirri lóð sem að ræðir, en það versta og í þessari stöðu eru náttúrulega okkar skjólstæðingar sem að höfðu og voru fullt tilhlökkunar að komast í þetta húsnæði og nú þurfum við í rauninni að fresta því allavega ef að það
svo kynna að fara að þetta hús yrði klárað á einhverjum tímapunkti en ég held að okkar verkefni í dag sé að fara að huga að á plani B og keyra það á fullri ferð að finna annað úrræði fyrir þessa einstaklinga og það hratt og örugglega. Ég ætla ekki að mér fannst leitt þegar ég las frétt þetta mál að það haft eftir svona, það má ætla það að formaður notendaráðs að því að það sé eitthvað óheiðarlegt á bakvið þetta en ég í rauninni frábið mér svoleiðis umræðu. Þetta leyndamál sem er svona ákveðinn harmleikur og við skulum horfa á það þannig. Ég brota hérna blaðið mitt bara 14. Já, það svona lokum þá ætlaði ég að bara segja frá því að það hefur staðið upp á okkur svolítinn tíma að þurfa að endurskoða bæjarmálasamþykkt og okkar besti maður, sviðsstjóri stjórnsýslu og fjármálasviðs, hann kynnt okkur svona, fyrstu drög af breytingunum þar sem að inn í bæjarmálasamþykktina sett ákvæði sem að við höfum fengið ábendingar að við þurfum að vera í bæjarmálasamþykktinni og að sjálfsögðu þegar við tökum bæjarmálasamþykktina upp að þá uppfærum við hluti sem að hafa svona úreldast í tímann rás. Þannig að svona fljótt á litið þegar ég renndi yfir þetta sem að var viðbúið og þá lítur þetta mjög vel út hjá okkar manni og ég held að við verðum ekki lengi að fínpússa það og koma því í. Við þurfum að taka þetta fyrir tvisvar sinnum 2 umræður og ég held að það verði gott ef við náum að klára þetta fyrir sumarfrí. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi Einar Brandsson fyrir þessa fínri yfirferð yfir þennan fund. Hefði ekki getað gert þetta betur sjálfur. Eru fleiri sem að óska eftir að ræða fundargerð bæjarráðs? Bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson, gjörðu svo vel. Bæjarstjóri við ræðum með fundargerð bæjarráðs. Bæjarfulltrúi Einar Brandsson og fór bara mjög vel yfir það. Mig langar að koma inn á 2 mál. Fyrst það mál númer 8, Kalmarsvelli 2, innanhúsbreytingar á húsnæði. Fyrir þá sem ekki hlusta, þá þetta húsnæði slökkviliðs Akraness og Hvalfjarðarsveitar og björgunarfélagsins. Fyrir fundi lá beiðni breytingar á efri hæð, sameiginlegri kaffistofu og fundaraðstöðu sem slökkviliðið og björgunarfélagið deila. Eignarhlutur slökkviliðsins sirka 65% eða bæjarfélagsins á móti 35% björgunarfélagið. Ég greiði atkvæði gegn þessari beiðni meðan meirihluti bæjarráðs samþykkir að vísa þessu erindi til komandi fjárhagsváttunargerðar vegna ársins 2026. Mér langar aðeins að fara yfir þetta. Ég lít þannig á að við vorum hérna áðan í umræðu markmiðssetningu og stöðu bæjarins. Við erum með beiðni inni
sem voru inn í fjárhagsáætlun núna fyrir 25 og var ekkert gert með, beiðni frá slökkviliðinu upp á 70 milljónir. Og eins og ég horfa á málið, þá erum við bara akkurat þar að við þurfum að forgangsraða. Naumhyggjustjórnun eins og bæjarfulltrúi kom inn á það er akkurat það sem við þurfum að vera í. Þegar við þurfum að velja á milli, því að aðstæðan sem slökkviliðin er í núna er raun og veru þannig að það er bara ein búnisaðstaða. Þegar hurðin á slökkvistöðinu opnast, að þá standa allir, sama hvaða kyn það er, út af miðju gólfi og skipta föt. Slökkviliðin á Akranesi er ein kona. Þegar síðast voru teknir nýlega slökkviliði í Borgarnesi, þá held ég að það er 5 sóttum, 4 komin inn. Það er einfaldlega ekki boðlegt í dag að bjóða upp á það að það sé ekki klefa, það sé ekki skipti klefa. Við erum líka, inn í þessari beiðni frá slökkviliðinu er líka aðstaða til þess bara þvottaraðstaða, sturtur og almenni aðstaða fyrir starfsmenn til að þrífa sig eftir útköll og annað. Það er líka inn í þessu aðstaða til þess að þvo búnað. Það eru margar rannsóknir sýna fram á það til dæmis reykháfarar eru í mun meiri hættu á að fá krabbamein en við hinn. Þannig að þegar ég horfi á málið og hugsa, ok, við eigum engan pening upp í þessu framkvæmdir. Ég þarf að velja nýja kaffistofu eða klefar, þannig að við getum boðið öllum kynjum að starfa í slökkviliðinu, þá er valið þetta. Og mér finnst í raun og veru að við eigum ekki að vísa svona erindum til fjárhagsáætlunargerðar þegar við vitum það. Og ég held að viti allir að við erum ekki að fara að afgreiða þetta fjárhagsáætlunargerð. Það fjármagn sem var óskað eftir þarna, það verður ekki afgangs í fjárhagsáætlun 26 til þess að fara í þessa breytingu. Við gátum ekki sett 1,25 í þessar nauðsynlegu breytingar á slökkvistöðinni. Við getum ekki sett þessar breytingar þetta fjármagn í breytingar á kaffistofunni 26. Það held ég sé bara öllum ljóst. Og mér finnst bara þegar við afgreiðum hlutina svona, þá erum við bara að gefa svolítið falsvör. Og ég er ekki hrifinn af því. Þannig að þess vegna satt ég á móti. Ástæðan er ekki svo að ég vill ekki fara í þessar breytingar. Ástæðan er bara einfaldlega svo að við eigum ekki fjármagni og við þurfum að forgangsraða því. Og það eru aðrir hlutir innan hús sem eru mun nauðsynlegri en kaffistofa. Svo er það mál númer 12 sem ég finnst vera svolítið sérkennilegt. Mál númer 12 er umsókn afnóta rými í kjallara íþróttahúsi á Vesturgötu. Þetta er beiðni frá Pílufélagi Akranes um að fá að nota rými sem eitt sinn þegar síðast var kraftlyftingafélagið í. Núna er bara uppi svolítið sérkennileg staða. Skóla- og frístundaráð afgreiddi í fundargerð 257. Þá tók skóla- og frístundaráð jákvætt í þessa beiðni. Á þessum fundi þá tekur bæjarráð jákvætt í þessa beiðni. Ég reyndar veit ekki alveg af hverju þetta var yfir höfuð inn á fundi bæjarráðs vegna þess að það er engin fjárútlátið annað í þessari beiðni. Pílufélagi einfaldlega óskar eftir að fá afnót af þessu og tekur fram að þær nauðsynlegar breytingar sem þurfa að fara í munu þeir kosta. Það er annað. Skipulags- og umhverfisráð hafnar svo beiðninni. Segir einfaldlega nei. Mér langar að spyrja formann skipulags- og umhverfisráðs og formann skóla- og frístundaráðs hver er staðan? Er Pílufélagið að fara inn í rýmið? Eða er Pílufélagið ekki að fara inn í rýmið? Þeir starfsmenn okkar sem vinna svo úr þessum fundargerðum hjá okkur, þar sem við erum komið með 2 já og 1 nei, hvaða pól í hæðina eiga þessi starfsmenn að taka? Og er þetta ekki bara mjög gott dæmi það að þarna þurfa formenn ráðanna bara svolítið að ræða saman fyrir fundi og eins bara hvaða gögn liggja fyrir málum þannig að þessi hægt að taka ákvörðun. Takk fyrir. Það væri mjög gott að fá svara þessum spurningum. Takk fyrir, fulltrúi Ragnar B. Sæmundsson. Við ræðum
fundargerð bæjarráðs og við laust. Það er fulltrúi Guðmundur Ingvar Guðjónsson. Gjörðu svo vel. Forseti, bæjarstjórn, bæjarstjóri, fundarritari og aðrir ákveðnar líða. Þetta kemur fyrir í fundargerð skipulags- og umhverfisráðs líka. Þarna er einfaldlega staðan sú að aðilar í skóla og frí töldu að það væri búið að ganga frá húsinu öllum kjallaranum, en við viljum meina svo sé ekki. Allir starfsmenn núna eiga að vita hvað málið snýst. Við ákváðum á sínum tíma að fara í það að laga aðstöðu Keilufélagsins og það sem að Pílan er með og setja upp það loftræstingu og laga það húsnæði þegar þetta vandamál kom upp þegar skýrslan var gerð frá Verkís. Það var tekið og lagað þannig að þessi aðildarfélög kæmust inn varðandi áframhaldandi viðgerðir. Það var ákveðið að bíða með það og við þannig að staðan og við vildum að við höfum ekkert á móti því að Pílan sem slík fengi aðstöðu eða aðstöðuna slíka en bara ekki meðan hún væri ekki komin í 100% stand. Þess vegna bókuðum við þetta eins og bæjarfundur Ragnar B. Sæmundsson kemur inn á að við höfum ekki neikvætt í þetta. Það er einungis út af ástandinu á þessum rýmum sem talað og í þessu tölu er verið að klára að ganga frá því að við fáum þá hvað það er sem þarf að gera og kostnaði með það og þá tökum við málið fyrir aftur nýju. Takk fyrir fulltrúi Guðmundur Ingvar Guðjónsson. Og orðið er laust. Fulltrúi Jónína Margrét Sigmundsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem eru hér. Ég ætla að koma hér þá undir sama lið og bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson, bæjarfulltrúi Ingvar Guðjónsson, Guðmundur Ingvar, en umræðir umsókn afnota rými í kjallara íþróttahússins við Vesturgötu. Varðandi gæði húsnæðisins, þá er skóla- og frístundaráð að ganga út frá þeim upplýsingum að það sé búið að fjarlægja allt skemmt efni úr kjallaranum og hann býði þá frekari uppbyggingar. 2. nóvember að þá bókar skóla- og frístundaráð að verkefnastjóra á skipulags- og umhverfissviði, forstöðumanni íþróttamannvirkja og ásamt Guðmundur, framkvæmdastjóri að vinna þá frumhönnun á mögulegri nýtingu kjallara íþróttahússins og því er svo vísað í skipulags- og umhverfissviði. Í bókun hjá skipulags- og umhverfisráði þá er bókað þar að verkefnastjóri og rekstrarstjóri fari í frekari vinnslu á tímálið. Hvað heilnæmi hússins þá bara hljótum við að í raun og veru bara að vilja fara að spyrja hvað okkur finnst almennt svona kjallarastarfsemi undir íþróttaiðkun. En okkur er öllum ljóst hver staða okkar er í dag, þannig að það er kannski ekki mikla framkvæmdir að fara í gang eða uppbygging á kjallarann í íþróttahúsinu á Vesturgötu. En það er bara þannig, þetta er bara spurning það, hvað okkur finnst það að hafa íþróttastarfsemi ofan í jörðinni. En út frá þessum upplýsingum og upplýsingum frá forstöðumanni íþróttamannvirkja, þá tekur
skóla og frístundar vissulega jákvætt í erindi pílufélagsins þar sem að félagið að stækka og mikil aðsókn í félagið. En hvað varðar það að vísa erindin í Bæjará, ég bara get bara því miður ekki alveg svara því akkurat eins og af hverju niðurstaðan var sú. Ég bara man hreinlega ekki alveg því miður. En þannig að já, það leitt að þessi staða sé orðin svona svolítið flókin í þessu. En ég vona bara að okkur hljóti samt sem áður einhver gæfa til þess að hjálpa pílufélaginu að stækka og hleypa því fólki að og þeim börnum og ungmennum sem að vilja stunda þessa íþrótt. Og ég held líka að þeir aðilar sem að fara fram á að fá að nýta þetta svæði að þeir gerir sér alveg fulla grein fyrir aðstöðunni eins og hún og eru að taka stóra ákvörðun með að biðja þetta með vitund væntanlegra foreldra þessara barna og ungmenna sem að vilja stunda pílufélagið. En ég vona bara að við náum að gera eitthvað gott í þessu. Takk fyrir. Takk fyrir Jón og Margrét. Við sem ósk eftir að ræða fundar ekki færas. Það fulltrúi Einar Brandsson. Gjörðu svo vel. Já, forseti ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á okkur hlýða. Ég ætla bara aðeins að bregðast við hugleiðingum bæjarfulltrúans Ragnars B. Sæmundssonar og hvað varðar Kalmarsvelli 2. Leið númer 8 að þá ræddum við þetta og við erum að mörgu leyti held ég alveg sammála að þetta er framkvæmd sem að í fyrsta lagi á náttúrulega að fara beiðni svona framkvæmdir á að koma til okkar í rauninni áður en að menn svona eru búnir að teikna upp og ætla að fara í framkvæmdina. Það er kurteisi að þeim sem ætla að fá okkur með sér í einhverja framkvæmdir að láta okkur vita þannig að við getum að tekið það fyrir í viðkomandi fjárhagsáætlun fyrir það ár sem að framkvæmdina á að vera framkvæmd. Þetta kemur alltaf upp öðru hvoru að við fáum beiðnir svona hluti og að sjálfsögðu þeirra að kreppir og þá erum við ekki kannski fúsir eða fús til leiksins en okkur í meirihlutanum finnst og ég held að það sé nú svona það viðhorf sem við eigum að hafa að þegar aðilar koma að máli við okkur og það er að sannarlega eigum við hluti í þessu húsnæði og það er alveg rétt hjá bæjarfulltrúa Ragnari B. Sæmundsssyni að það er fleiri þættir í þessu húsnæði sem er meira aðkallandi heldur en þetta en það er alveg sjálfsögð kurteisi að taka samtal við viðkomandi og vísa þá málum til fjárhags áætlunarvinnunnar því að eins og við vitum að þá er hún svona með haustinu og það getur margt gerst á þessu hálfa ári en það sjálfsögðu verður þetta tekið upp í heild sinni með því sem þarf að gera í þessu húsnæði fyrir okkar fólk í slökkviliðinu og svo þá þetta sameiginlega rými sem að þeir deila sem eru þarna. Þannig að okkur fannst bara rétt að þetta færi inn í
inn í næstu fjárhagsvinnu en segjum ekki bara nei og værum svona fylgdir og leiðilegir. Þetta var svona hrútafundur hjá okkur. Þannig að það er ákveðin kurteisi að taka svona mál til afgreiðslu þó síðar verði. Hvað varðar 12. liðinn, þá er ég algjörlega sammála bæjarfulltrúa Ragnar B. Sæmundsyni að þetta var mjög sérstakt að þessi lið væri í rauninni inni hjá bæjarráði á þessum tímapunkti. Það er ekkert, þið segir að það hefði ekki getað orðið síðar og þá sérstaklega ef að það hefði verið einhver fjárútlát varðandi þessi afnot eða þetta gera eitthvað sem að eftir því sem að mér sagt og okkur að þá þarf að fara fram ákveðnar framkvæmdir í þessum rýmum og þá rýmunum sem eftir eru í kjallarunum og sem að hafa mikið verið í notkun undanfarin ár en ekki notkun en okkur vantar rými fyrir okkar fólk og við höfum rýmið en við höfum ekki komist á þann stað að geta leyft í að fara í notkun og það er bara verkefni sem við verðum bara að skoða hverju sinni og ég hefði svona hvart til að það yrði farið heildstætt í skipulag á því hverjir verða í hvaða rými í kjallarunum og svo þurfum við að sjálfsögðu að fara í peningavinnuna og finna út úr í hvað þetta kostar. En að lokum þá ætla ég að aðeins að draga úr orðum bæjarfulltrúans Ragnars B. Sæmundssonar. Ég held að við í sjálfu sér ekki verið neitt jákvæðir fyrir þessu erindi þannig lagað en eins og með annað þá svörum við bara kurteisi og gerðum ekki athugasemd við það að pílufélagið fengi afstöðuna ef að það hefði fallið með öðrum áætlunum í kjallarunum og hefði ekki kostað 1 krónu. Það var svona veldig niðurstaðan hjá okkur. Já, þetta var heldur það sem ég vildi segja hafa í þessu sinni. Takk. Takk fyrir bæjarfulltrúi Einar Brandsson. Fleiri sem óska eftir að taka til máls. Bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson. Gjörðu svo vel. Bæjarstjóri, forseti, bæjarstjóri, bæjarfulltrúi að því það. Ég vil bara byrja að þakka fyrir svörin. Og ég bæjarfulltrúi Einar Brandsson kom inn á mál númer 12. Ég finnst þetta bara, svo sem ekki að fara yfir ræðinu minna sem ég fór með áðan en bara, ég finnst þetta bara hrein og skýr borgarstjórn. Og þegar í mínum huga við erum ekki að fara að mæta kröfunum einhvern tíma seinna, þá snýst það bara að taka ákvörðun en ekki ýta þessu undir sér. Svo langar mér aðeins að fara aftur í mál númer 8. Kalmarsvelli 2. Bæjarfulltrúi Jóna Margrét Sigmundsdóttir komin upp og bara 12 fór vel yfir þetta. En sko, það er samt svona ákveðni punktar þarna. Bæjarfulltrúi spurði hvað okkur fyndist notkun svona kjallararýmum. Ég held að sé öllu ljóst að við erum ekki að fara að byggja yfir þau félög sem eru þarna niður í dag. Skotuðu félagið er að byggja upp á okkar afturanninn, pílufélagið, keilufélagið, þarna var kraftlyftingafélagið. Það eru aðra lausnir að skoða aðra lausnir þar, en við erum ekki að fara að byggja undir þessi félög. Við eigum þarna rými nokkur 100 fermetra sem að sjálfsögðu við þurfum að laga og bæta
Ég held að áður en ef að meirihlutin ætlar ekki að fara að spyrja sig það hvað okkur finnst notkun svona kjallararýmum, þá ættu við að spyrja sig það hvað okkur finnst 1000 fermetrar sem við erum að taka í notkun upp á Jaðarstofu í kjallara á splunkunni í Íþróttahúsinu. Takk fyrir Ragnar B. Sæmundsson. Fleiri sem óska eftir að ræða fundargerð Bæjarráðs. Bæjarfulltrúi Kristinn Sveinsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á okkur líða. Ég heyrði bara orðið nýtingu á kjallararýmum. Ég heyrði allt með að þetta reyði með mér, vegna þess að við erum náttúrulega með kjallararými undir 4000 Vesturgötu sem er ónýtt eða hugsanlega væri hægt að nýta betur inn í framtíðina. Það er undir gólfinu. Þar gæti verið rými sem væri hægt að nýta aðstöðu fyrir íþróttafélög á Akranesi og ég hvet okkur til þess að skoða það með opnum hug inn í framtíðina. Ég veit að við höfum ekki peninga eða getur til þess að takast á það núna en rými sem við getum mokað samt út úr og laga til eru rými sem við þurfum ekki byggja frá grunni. Þannig að takk fyrir. Takk fyrir, Bæjarfulltrúi Kristinn Sveinsson. Fleiri sem óska eftir að ræða. Já, Bæjarfulltrúi Líf Skarðsdal, gjörðu svo vel. Bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir sem á hlýða. Ég ætlaði að varðandi mál númer 12, varðandi bílafélag, að ég svo sem sammála því að við erum að nýta þá fermetra sem við eigum. En að sjálfsögðu að gera á þannig garði að þeir séu heilnæmir og það er ekki illa fólk. En það er ábyrgður hluti að nýta vel þau mannvirki sem við eigum og að sjálfsögðu eigum við að nýta þau og þessi kjallara. Þetta er svona svipað eins og að eiga 3 hæða hús og nota ekki neðstu hæðina. Þannig að bara. En ég er sammála að bæjarfulltrúa Ragnar B. Sæmundsson varðandi hvaða leið þetta fór inn í stjórnsýsluna að komið til okkar í skóla frístundaráði. Sannarlega er þetta náttúrulega íþróttastarf og allt það á heima hjá okkur. Fer inn í bæjarráð og svo inn í skipulags- og skipulags- og umhverfisráð. Það er svona svolítið skrítin leið. Það mætti kannski aðeins passa það betur en já, annað ekki. Fyrir fleiri sem óska eftir að ræða fundargerð Bæjarráðs. Bæjarfulltrúi Einar Brandsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég gera ákveðna athugasemd við samlíkingu sem að bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson gerði áðan varðandi kjallarann í íþróttahúsinu við Vesturgötu og það sem að hann kallaði kjallara á nýju íþróttahúsi á Jaðarsbökkum. Þetta er eins og með glasið, er það hálffullt eða hálftómt, er kjallari eða er fyrsta hæð. Ég ætla bara að biðja menn að bera saman epli og epli. Þetta er stór munur, við erum með fullkomna lofthæð á fyrstu hæðinni í íþróttahúsinu á Jaðarsbökkum og það er ekkert sem réttlæti það að bera það saman við kjallarann á Vesturgötunni. Ég er sammála þeim sem að vilja taka þá fermetra í notkun sem er á Vesturgötunni því að við þurfum að nýta
alla okkar fermetra þó það sé kjallari, en ég er alveg tilbúin að labba með bæjarfulltrúanum Ragnari B. Sæmundsyni fyrstu hæðina í íþróttahúsinu á Jaðarsbökkum og við skulum rífast það þar, hvort að þetta er kjallari á fyrstu hæð. Takk. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Einar Brandsson. Það fer kannski bókstaflega eftir því hvernig á það er litið. Það er að segja hvort það er litið á húsið ofan frá eða neðan frá. En bæjarfulltrúi Jóna Margrét Sigmundsdóttir, þetta er umræðin, gjörðu svo vel. Forseti og bæjarfulltrúar og allir aðrir sem eru hlustað, reikna með séu margir. Bara já, ég er þó svo að mér finnist íþróttastarf ekki heima í jörðinni, þá er það kannski aðalega þegar ég horfi til Kjallarans á Vesturgötunni eins og hann er í dag. En það eru vissulega margir fermetrar sem eru þarna til umráða og væri hægt að nýta. Ég hef heyrt því fleygt fram, en ég veit ekki alveg hvaða starfsemi þar er, en í kjallaranum er nú þegar verið að nota speglasalinn, þreyksalinn og náttúrulega keilusalinn. Ég veit ekki alveg hverjir eru, ég held það séu einhverju líkamsræktartæki fyrir eldri borgara í þreyksalinn, hvort þau séu í notkun, ég veit það ekki alveg. En og ég langar bara að fósta einhvern veginn að hvetja okkur til dáða og og svo við séum ekki að fara að byggja upp aðstöðu fyrir öll þau íþróttafélög eða þeir sem að vilja stofna í íþróttafélög eða gera eitthvað annað. Við erum ekkert endilega að fara að byggja undir allt. En að skoða hvar málið endaði frá 22, þar sem að verkefnastjóra við forstöðumanni íþróttamannvirkja og framkvæmdastjóra í var falið að gera greiningu, þarfagreiningu á kjallaranum og finna út hvað það er og hvort það sé þetta og þá og gera eitthvað. En svona aðalmálið náttúrulega í þessu eru náttúrulega bara þær upplýsingar sem að skóla og frístundar og svo bæjarráð er að byggja á eru þær að allt óheilnæmt er farið út og það sé ekkert fyrir fyrirstöðu af pílufélagi fái þetta svæði til umráð og notkunar. Takk fyrir. Takk fyrir, þá Jóna Margrét. Þeir sem að bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarstjóri og Aðeins á Hlíða. Ég og félagi minn, bæjarfulltrúi Einar Brandsson, getum sjálfsagt staðið í allt kvöld og þvælt einhverja vitleið sem enginn skilur. Í það minnsta skildi ég ekki þessar samlíkingar. En þarna sjálfsögðu er ég ekki að bera saman kjallarann eða fyrstu hæðina í nýju íþróttahúsi og svo í íþróttahúsi á byggt á milli 60 og 70 í Vesturgötu. Það breytir hins vegar ekkert að það fór af stað vinna við endurskipulagningu og endurhönnun á kjallaranum, þar sem við erum að mæta, við erum að koma inn með loftræstingu, við náttúrulega breytum ekki lofthæð, en við erum að gera eins vel úr rýminu eða gera rýmið eins gott og hægt er. Rýmið upp á Jaðarsbökkum er náttúrulega algjörlega til fyrirmyndar og sama hvort að við lítum á það sem það sé í kjallara þegar við komum frá Sundlaugu eða hvort við komum úr höllinni og göngum beint inn á fyrstu hæðina, að þá er þetta gluggalausa rými hvert eitt og einasta fyrir utan anddyrin, en sannarlega mjög góð rými. Það sem ég bara fyrst og fremst að segja er bara að við erum með mikið af fermetrum undir á Vesturgötunni sem við getum gert mjög góða. Við eigum að skoða það og við viljum mæta þeim félögum
sem hérna hjá okkur starfa. Ég held að bara við höfum staðið okkur mjög vel í því. Það eru 2 félög núna sem eru ekki í okkar húsnæði. Annað er Kraftlyftingafélagið, veit ég ekki annað en sé að koma aftur inn í íþróttahúsið. Þegar það er verið að nýta það rými í ákveðna hluti núna, þegar því lýkur og þá komið Kraftlyftingafélagið þangað inn. Ég veit ekki alveg hver staðan er á Klifurfélaginu. Ég hef talað um það hérna áður og listi yfir að mér finnst vera algjör fyrra að við séum að greiða milljónir á ári í leigu sem við ættum í raun og veru frekar að vera að nýta til að byggja þetta betra aðstöðu fyrir það félag inn í okkar húsnæði og ég vil bara ítreka það. En svo sannarlega þá er ég ekki að líkja þessum 2 rýmum saman og ef félagið minn Einar Brandsson lítur fram að skjáin sinn, þá er ég að bera akkurat saman þessi 2 epli sem það verður framlega. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson. Forseti neyðist til að leiðrétta eitt hjá bæjarfulltrúanum. Það er það að bæjarfulltrúanum munu ekki geta talað hér á vígslu sama málið vegna þess að þeir hafa nú fengið leyfi til að taka 3 til máls undir sama fundarliðnum og það er undir forseta komið að þeir fái leyfi til þess í 4. sinn. Þannig að Ekki veit það. Þannig að það er ekki alveg sjálfgefið. Fleiri sem óska eftir að taka til máls fundargerð bæjarráðs og er ekki, þar með hefur hún verið lögð fram og útrætt. Við förum í 4. fundarlið. Hann hefur málsnúmer 25/003, fundargerð velferðar- og mannréttindaráðs á árinu 2025 og hér er lögð fram 240. og önnur fundargerð ráðsins frá 18. mars síðastliðnum. Og orðið er laust þessa fundargerð velferðar- og mannréttindaráðs. Það er fulltrúi Kristinn Sveinsson, gjör svo vel. Ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem okkur hlýða. Á fundi ráðsins þann 18. mars var einn liður í opinni fundargerð. Þar var kynning og kom Laufey Jónsdóttir, tengjaráðgjafi hjá SSV í verkefni Gott að eldast, kom að kynnti fyrir okkur niðurstöður á könnunar af líðan og félagslegri virkni fólks 80 ára eldri á Akranesi. Þannig að byrjaði að þakka Laufey fyrir gott og farsælt starf hjá Akraneskaupstað. Hún var hér lengi í forstöðumaður stuðnings- og stofnþjónustu á velferðar- og mannréttindasviði og hún lét að störfum hjá Akraneskaupstað síðustu mánaðamót. Og ég ætla bara að þakka henni fyrir gott og farsælt starf hér hjá kaupstaðnum og gott að leita til hennar. Og hún bara hafi staðið sig með miklu ágætum og þakka með henni aftur fyrir sitt framlag hér til kaupstaðarins og þess hóp sem hún þjónustaði. En hópurinn sem umræðir í þessari könnun úr 105 manns, þegar könnun fór af stað, þá var einnig maður í alla og 70 manns tóku þar. Spurningar voru líkamlega heilsu og andlega heilsu. Rúmlega helmingur metur andlega heilsu sinni góða og meðan svörum líkamlega heilsu dreifast meira á skalunum mjög góð til mjög slæm. Þó flestir telja sig við sæmilega heilsu. Þá spurtum hvort fólk fyndi fyrir einmanaleika eða tómleika. Fleiri finna til tómleika en einmanaleika og þegar við ræðum tómleika þá erum við kannski að tala um það þegar fólk situr eitt eftir, búið að missa maka sinn, búið að missa vini sína og finnir bara fyrir tómleika því að það er svo margt horfið úr lífinu. En langt flestir finna hins vegar sjaldan fyrir einmanaleika, sjaldan eða aldrei fyrir einmanaleika, það er yfirlega 50 manns. Þá farið hvort að einstaklingar stundu félagsstarf á vegum kaupstaðarins og af 70 nota 34 félagsstarf kaupstaðarins nokkru sinnum í viku, 23 mæta aldrei í félagsstarf. Og það eru svona hinir sumir mæta oftar og
aðrir mæta þá kannski einu sinni í viku til kannski 2-3 skipta. Þannig að þetta dreifist aðeins. En þá farið í þessar könnun hvað fólki finnst aðgengi upplýsingu hjá kaupstaðum, þá svona á dreifist svolítið að sumum þótti það allt í lagi, en flestum fannst það svona bæði gott og slæmt, sko. Þannig að það var svona dreifist aðeins. Það var spurt hvað þjónustu fólk væri að nýta og hver veitir hana, hvort það væri sveitarfélagi, ættingjar eða aðkeypt þjónusta á einkaaðilum. Komum mér á óvart raun og veru hvað það svona, ég ætla ekki að segja lítill hópur, en það minni hópurinn í bjósliði sem að nýti sér á þessum aldri sem nýtir sér þjónustu sveitarfélagsins. Stærsti hópurinn sem að nýta sér þjónustu sveitarfélagsins að fá 3 og það 44 af þessum 70. Við náttúrulega vitum ekki alveg að það 30 sem að tók ekki þátt að náðist ekki við að guðski svara. En á þessum 70 þá eru 44 sem að nýta sér 3 frá sveitarfélaginu og það var svona stærsti hópurinn sem fékk þjónustu frá sveitarfélaginu. Svo eru þjónustuflættir eins og hjálp við matseld, lyfjagjöf sem náttúrulega á vegum þetta líka þjónustu um heilsugæslu og böðum og annað slíkt akstur og einhvern. Það líka spurt hvort að fólk væri að fá þjónustu frá ættingum og það eru svona innkaup og akstur og annað slíkt meira þá að lenda hjá svona hærra hlutfall lendir hjá ættingum þó að það séu samt fleiri sem fá þessa þjónustu á sveitarfélagsins. Þá spurt fjárhagsáhyggjur fólks og langstærsti hópur þessa aldurshóps hefur ekki fjárhagsáhyggjur. Ég var næstum búinn að bara að segja hefur ekki fjárhagsáætlun. Maður ruglaði það þannig upp í mér. Það kom alls konar ábendingar fram í spjalli sem að fer fram líka með þessir könnun fer fram í gegnum síma eða í heimsókn, þannig að fólk spjallar það aðra hluti líka. Og þar kom til dæmis fram ábendingar varðandi aukinn akstur og viðburði þegar fólk heima og kemst ekki á viðburði sem kannski kvöldu til eitthvað og ekki akstur í boði. Og svona aukinni kynningu á þjónustu kaupstaðarins og auknu samtal við bæjaryfirvöld varðandi ýmsa hluti, til dæmis fastingar og annað slíkt, sem að bara fá skýringar og svoleiðis hluti. Það verður hægt að koma upp til nósa það. Fólk almennt ánægt með heimilþjónustuna, finnst ganga vel að leysa þau verkefni sem eru fyrir hendi og það mikil ánægt með dagdvöl, gott starfsfólk og góð félagsskap. Fólk mjög ánægt með aðstöðum hér á Dalbjörg 4 og sakar ekki það almennt góður matur og góður hópur sem hingað mæta í þetta starf. Þessi könnun mjög fínn núllpunktur fyrir okkur hér á Akranesi til þess að fylgja sig með sem hún verður væntanlega lögð fyrir reglulega. Ég myndi gera ráð fyrir því. Hún líka lögð fyrir í framhaldinu með þetta starfsmaður hjá gott að eldast verkefninu hjá Samtök sveitarfélaga á Vesturlandi í öðrum sveitarfélagum á Vesturlandi, þannig að við þá fáum samanburð á því hvernig við að standa okkur vel og hvar við getum betur gert með önnur sveitarfélög. Þetta svona það sem ég ætla að ræða varðandi þennan lið og enn og aftur þakka Laufey Jónsdóttur fyrir sitt starf hjá Akraneskausta og verkefni vel í framtíðinni. Takk fyrir. Fyrir fulltrúi Kristín Sveinsson, næstofmælingaskrá bæði fulltrúi Líós og Stærsta. Gjörðu svo vel. Bæði fulltrúar, bæjarstjóri og aðrir sem áflýja. Ég ætla að fá að sömuleiðis þakka Laufey Jónsdóttur fyrir farsælt og gott samstarf. En við höfum starfað saman í öldungaráði, síðan að öldungaráð var stofnað fyrir sirka 6 árum síðan
hef verið þar formaður og það hefur verið einstaklega þægilegt að leita til Laufeyjar og hún hefur verið hafsjór af fróðleik og greinilegt að hún hefur og brennur fyrir það starf sem hún sinnir og hefur mikla ástríðu fyrir því og það hefur verið mjög gott að vinna með henni og ég bara fagna því að við fáum að njóta hennar áfram hér allavega þó einhver tíma. Ég vil einnig bara fagna því að þessi könnun hafi verið gerð og það er gott að við höfum svona einhverja hugmynd hvernig eldra fólkinu okkar líður. Það er áhyggjuefni ef að eldra fólkinu okkar líður illa og þá er gott að vita hvað við getum gert þess að því líður vel og líður betur. Við höfum líka á þessum vettvangi oft rætt núna upp á síðkastið höfum við rætt þjónustu sem við erum að veita bæði eldra fólki og öryrkjum eins og með garðslátt og heimaþjónustu og annað. Inn í öldugráði þá lögðum við mikla áherslu á það að varðandi garðsláttinn hjá eldri borgurum að það yrði horft til færnismats, já, að það væri að við getum boðið upp á slátt fyrir þá sem virkilega þurfa á því að halda, ekki að bara þú verið 67 ára og fá þá bara ókeypis slátt hjá bænum. Við lögðum áherslu á það að við yrðum að horfa til þess hóps og ég legg aftur áherslu á það. En annars bara flott vinna og ég bara hlakka til að við gerum þessa könnun aftur eftir einhvern tíma og vonandi verður bara ennþá betra þá. Takk fyrir. Það er fyrir Leós og Skarstað. Fleiri sem óska eftir að taka til máls, bara ekki fundargerð. Já, Sævar Kristi Hreinsson, kjósar. Þetta er ágætu bæjarfulltrúar. Ég ætla bara að koma upp og greina fyrir því að sjálfsögðu verði könnunin líka kynnt í öldungaröðum. Við mun koma á fund þar kynna þetta fyrir öldungaröðum. Þessu spilum könnun. Þakkur. Takk fyrir það. Takk fyrir Kristi Sveinsson. Fleiri sem óska eftir að ræða fundargerð velferðar- og mannréttindaráðs. Og ekki. Og þá höldum við bara áfram, förum í næsta fundarlið, 50 fundarliður, málsnúmer 25-01004, fundargerðir skóla- og frístundaráðs á árinu 2025. Hér lögð fram 250.008. fundargerð ráðsins, fundi sem fram fór 21. mars síðastliðinn. Orðið er laust fundargerð skóla- og frístundaráðs. Jónína Margrét Sigmundsdóttir, það er fyrir að gera svo eitt. Forseti, bæjarfulltrúar og aðrir sem eru að hlusta. Ég hér undir fundargerð skóla- og frístundaráðs og mig langar til þess að byrja á að staldra hér við fundarlið 2, ráðningunni í skólastjóra í Brekkubæjarskóla. Og mig langar að segja, kannski finnst sumum ég taka djúpt í árinni þegar ég segi að fyrir hartnær 20 árum þá datt skólasamfélagið á Akranesi í lukkupottinn, þá sér í lagi Brekkubæjarskóli þegar Arnbjörg Stefánsdóttir fluttist til Akranes og tók við kefli skólastjóra í Brekkubæjarskóla. Hún hefur verið farsæll leiðtogi þar og leitt áfram starf Brekkubæjarskóla ásamt fríðu förunauti starfsfólks þar. Alls konar áskoranir sem ekki bara Brekkubæjarskóli hefur tekist á við, allir aðrir skólar, leik- og grunnskólar, það var verið sömu sporum. En starfsfólk Brekkubæjarskóla ásamt með Arnbjörgu í fararbroddi bara hefur
bara tekist á við allar þær áskoranir af bara miklum sóma. Og bara þau eru líka búin að fara í gegnum breytingar á innra starfi og sömuleiðis bara breytingum á skólanum í öllum þeim framförum sem hafa gengið þar yfir. En Arnbjörg hefur bara verið mikill leiðtogi og hefur bara haft bara allt sitt fólk með sér í liði. Og það er eitthvað sem ég myndi segja einkennir góðan leiðtoga. En ég vil bara standa hér og þakka fyrir mína hönd og sjálfsagt fyrir hönd bæjarstjórnar allra. Arnbjörgu fyrir bara frábærlega og vel unnin störf síðastliðin 20 ár. Og ég ætla að leyfa mér að fullyrða það að starfsfólk Brekkubæjarskóla, börnin þar og líklegast foreldrarnir líka, eiga eftir að sakna hennar. Og Arnbjörgu þá bara óska ég alls hins besta og hún verður án efa áfram sá leiðtogi sem hann hefur verið hér á nýjum vettvangi og á nýjum stað. Það er hér með komið til skila. Takk Arnbjörg. Það var nú ábyggilegt að fleira sem ég ætla að koma hér undir. Já, mér langaði aðeins að tala hér fundarlið 3 og hann svo sem tengist til líka fundarlið 4 og einhverja punkta var ég nú neðan þetta, en umræðir erindi Eydísar Glóð sem hún flutti hér á bæjarstjórnarfundi unga fólksins 4. febrúar. Hann er tekinn til umfjöllunar á fundi skóla og frístundaráðs og það sem hún talar framkvæmd til, það sem hún talar sundkennslu í grunnskólum. Það er nú ekkert einfalt svo sem í þessum efnum. Þetta erindi hefur komið oftar en einu sinni og oftar en tvisvar upp á bæjarstjórnarfundi unga fólksins. Ósk þeirra að upp verði tekið samtal og samstarf bæjaryfirvalda og ungmennaráðs þetta málefni. Það barst bréf frá menntamálaráðuneytinu, eða stjórnarráðuneytinu. Mennta og, já, alveg rétt. Og þannig að það er vísað hér í aðalnámskrá grunnskóla, þar sem er talað skólaíþróttir. Það er ekki að segja með leyfi, en það lesum það. Með leyfi, forseta. Þá er hér bréf sem okkur barst framkvæmd sundkennslu og unglingastigi í grunnskólu landsins og ég ætla bara að drepa hér niður í mitt bréf þar sem segir skólaíþróttir ásamt grunnþættinum heilbrigði og velferð gegna veigamiklu hlutverki í heilsu uppeldi og heilsurækt nemandans allan grunnskólann. Heilbrigði byggist á andlegri, líkamlegri og félagslegri vellíðan sem ræðst af flóknu samspili einstaklings, aðstæðna og umhverfis. Því skal skólastarf skipulagt með það í huga að efla heilbrigði og stuðla markvissa velferð og vellíðan nemanda. Og ég vil nú meina að við erum bara ótrúlega heppin hér á Akranesi með stjórnendur skólana og í umfjöllun okkar í skóla og frístundaráði að þá ásamt stjórnendur skólan að þá hefur það verið bókað að tekið verði upp samtal og bara greining á þessu málefni með nemendum á unglingastigi og svo fáum við þær niðurstöður kynntar þegar þær liggja fyrir í skóla og frístundaráði. En það er bara mikilvægt að vita að það er allir að hlusta og heyra hvað unglingum finnst sundkennslu. En þannig að í þessar bókum þá erum við náttúrulega bara að gefa þetta til kynna að bara við ætlum, en það hefur verið þannig fyrirgefið að virðist vera að samkvæmt því sem að skólastjórnendur segja það er bara unnið að sameiginlegum lausnum hverju sinni þegar það kemur að sundkennslu og einhverjum erfiðleikum varðandi hann eða óánægju. Já,
Já, svo langar mér líka bara að nefna hér í fundarliðnum 7, þar sem að skólapúlsinn kemur aftur við sögu. Hann er komið hér í nokkrum fundargerðum undanfarið, skóla- og frístundaráðs. Hér var að ræða leikskólann Akrassel og Vallasel. Og það bara ekkert annað hægt að segja en að þessi könnun hún bara gefur til kynna en staðfestir enn og aftur bara að við eigum frábæra leikskóla. Og mér finnst bara ánægjulegt að við séum að nota einhverja svona mælikvarða og ég bara myndi bara vilja sjá alla skólastofnanir Akranesskaupstað vera að nota þennan mælikvarða skólapúlsinn. En ég veist þetta bara góða fréttir. Hefði ég kannski bara rétt aðeins að nefna fyrsta liðin, líkamsrækt og jaðarspökkun. Það sem það mikil spenna sem er komin í bæjarbúa þessar fréttir og ég held að spennan sé ekkert minni hér hjá bæjarfulltrúum. Búið að skipa valmenn til þess að fara yfir þau tilboð sem að bárust og ég bara hlakka til að vera partur af því að leiða þetta mál til lykta ásamt öðrum fulltrúum. Takk fyrir. Fyrir Jóna Margrét Sigmundsdóttir Sperrisuma, já, fyrir Lífhúsið Skarðstað, svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir sem okkur hlýða. Byrja á liðnum 1, líkamsrækt. Fagna því, eins og bæjarfulltrúi Jóna Margrét kom inn á áðan. Fagna því líka að hér sjáum við í verki að stjórnsýslan getur unnið verk á hraða hlébarðans, alveg eins og hraða snigilsins og það er bara einkar ánægjulegt að sjá hversu stuttan tíma þetta hefur tekið en jafnframt bara vel gert og ég hlakka til. Það hefur verið mikið ákall að Akranesskaupstað reki líkamsrækt sem að við náttúrulega sem bæjarfulltrúar vitum að kannski er ekki eðli bæjarstjórna eða sveitarfélaga að reka en það hefur verið sérstaklega leiðilegt að fá þessa gagnrýni því að öll viljum við gera betur og það er því mjög gott að sjá hvað þetta er statt í dag. Svo er það mál númer 2, varðandi skólastjóra Brekkubæjarskóla og hana Arnbjörgu. Ég og Arnbjörg erum jafn gamlar hér á Akranesi. Við erum búin að báðar búa hér í 20 ár núna í sumar og dætur okkar er búin að fylgja stað í grunnskóla. Þannig að ég er búin að þekka hana Arnbjörgu bara síðan í flutti hingað á Akranes. Hún starfa með henni á ýmsum vettvöngum sem bæði sem foreldri, sem formaður foreldrafélags, sem formaður skólaráðs og nú sem skóla- og frístundaráði og það hefur verið einkar þægilegt að vinna með Arnbjörgu. Hún hefur alveg sagt okkur til syndana ef henni hefur fundist við þurfa á því að halda. Það er bara íslenska töluð, það er ekkert verið að skafa neitt. Það er ekkert verið að halda í sér með það og það er bara gott. Það er gott að hafa einhvern sem að brýna mann áfram til góðra starfa. Og það hefur verið gott að vinna með Arnbjörgu og ég vil bara þakka henni kærlega fyrir samstarfið, óskunni velferðnar á nýjum vettvangi og já, hvetja okkur til góðra daga með að ráða nýjan flottan skólastjóra. Takk fyrir Lífhúsið Skarðstað sem skiptir að ræða fundargerð skóla- og frístundaráðs og er ekki með hún framlögð og við förum í næsta fundarlið. Það er 7. fundarliður málsnúmer 25-01-005 fundargerð skipulags- og umhverfisráðs á árinu 2025
Tillaga frá 320 og önnur fundargerð ráðsins á fundi sem framfórum 17. mars síðastliðinn. Laust þessa fundargerð. Bæjarfulltrúi Guðmundur Ingþór Guðjónsson. Forseti bæjarstjórn, spurði fundarritari aðrir ákvörðun líða. Já, á þessum fundi hjá skipulagsumhverfissjóði þar héldu áfram varðandi vinnu okkar við skipulag á Kirkjubrautinni, Kalmarsbraut, sem að Stúdíó Jæja kom inn og kynnti þá vinnu sem búið Sumir íbúar hafa tekið eftir umferðargreini, margir haldið að var konar myndavélar út allan bæ, hraðamyndavélar. Svo jákvætt að vera fólk heldur það passa þá hraðan og meðan, sem það alltaf að gera. En sú vinna bara í gangi ennþá og hérna þakku upp og kynning á því sem búið að gera. Það sem að kom hérna einnig fram frá Björgunarfélaginu, hefðu áhuga á afnot af guluskemmin okkar, glæsilegu Faxabraut. Og það svo sem samtal sem átti að eiga sér frekar stað. Við kláruðum á þessu fundi deiliskipulag Höfðasel og hérna þessum að fundargerð frá kynningafundinum lá fyrir hjá okkur. Jafnframt var talað varðandi tjaldsvæðið okkar og samninginn sem að bæjarráð samþykkti eða gerði það ekki athugasemdir við að framlengja eitt ár. Og ef ég man rétt þá var þetta síðasta árið á þeim samningi, þannig að það verður að fara í útboð næst. Vigni G. Jónsson að óska og ja, það hugmyndir frekari uppbyggingu hjá þeim á Smiðjuvöllum sem við tókum fyrir. Þær hugmyndir sneru með það og virkilega ánægjulegt að sjá að þetta glæsilega fyrirtæki okkar við huga á því að hérna festa rætur sína enn frekar hjá okkur og bara horfa fram á veginn. Svo komum við þarna inn á fjárfestinga og framkvæmdaáætlun og þá það eins og hefur komið fram hér áður erum við bara byrjuð og erum að skoða alla þá mögulegu liði sem við getum frestað eða fært til á seinni stigum og minnka þau verkefni og þau fjárútlát hjá bænum sem við getum. Og ekki vanta verkefni sem við viljum fara í eins og allir hérna inni, en við verðum bara að taka þátt í þessari vinnu og láta enda ná saman. Þarna kominn til okkar líka skotfélag Akarnes sem óskuðu eftir aðstöðu í íþróttahúsi Kjallarans á Vesturgötu og það sama með það eins og varðandi aðstöðuna sem Fílufélag Akarnes óskar eftir. Við óskum eftir því að þetta verði tekið aðeins út hjá okkur og jafnframt að fá frá forstöðumanni og skólafrí varðandi hvernig sjá fyrir sér að húsi verði nýtt þegar það allt komið í húlsving, þess að allt komið, já, sé og laga allt sem þarf að laga og það sé eins og við sættum okkur við að sé. Umhverfisstjóri kynnti fyrir okkur þau verkefni sem að hérna höfum hug á, en við ákveðum að
að geyma aðeins með það og reyna að sjá hvernig við náum að koma fjárhagnum í eins gott horf og getur orðið og hvað við verðum að fara í og hvað mögulega við getum geymt. Kynnti umhverfisstjóri fyrir okkur niðurstöðu umhverfis- og orkustofnunar skilgreiningu á viðtaka á skólpi sem síður viðkvæm til 13. maí. Ég þarf svo sem alltaf ekki að lesa þetta, afsakið þetta, en þetta sem sagt við erum sett í ágætismálum þarna varðandi þetta sem umhverfisstofnun sendi umhverfis- og orkustofnun sendi til okkar. Það var svona í stóru dráttum sem fór fram á fundi hjá okkur. Takk fyrir, það er Guðmundur Ingi Guðjónsson. Ég ætla aðeins kannski bara viðeigandi að það komi frá forseta bæjarstjórnar smá ábending sem að lítur bara að bókunum. Bókunin í máli 6 er eiginlega illskiljanleg eins og hún stendur þarna. Það verður bara að viðurkennast. Skipulags- og umhverfisráð samþykkir eftirfarandi fundargerð. Það er engin fundargerð, en það væri það mjög skrítið ef í einni bókun á þessu fundi væri síðan heil fundargerð. Þarna hefur eitthvað skólast til varðandi orðalag og svona setningagerð, þannig að ég beini því til formanns og til fulltrúa í skipulags- og umhverfisráði að svona fara vel yfir textan í bókunum áður en að gengið frá fundargerðum. Vinsamlegast. Og bæjarfulltrúi Lífás og Skarðsstaðar orðið, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir sem okkur hlýða. Ég ætla að fá að deila orðum forseta varðandi gerð fundargerða og að þessi lýsandi. Mín athugasemd beindist að lið númer 5, fyrirspurn afnot af guluskemmunni. Og með leyfi forseta, bæjarráð samþykkti á fundi sínum þann 14. febrúar 2025 vísa málinu til skipulags- og umhverfisráðs til ákvörðunar í samvinnu við sviðsstjóra skipulags- og umhverfissviðs og rekstrarstjóra þjónustumiðstöðvar. Skipulags- og umhverfisráð felur sviðsstjóra frekar úrvinnslu málsins. Þessi bókun bara segir mér ekki neitt. Bæjarfulltrúi Ingþór sagði að þetta hefði verið björgunarfélagið og gott, en við þurfum alltaf að muna að það er fólk út í bæ sem les fundargerðirnar okkar. Og þá er gott að hafa það í huga að það sé lýsandi og að það geti gestur einhverja í hugalund hvað er verið að tala um. Þetta bara segir mér ekki neitt. Sama með þá sömu grein og forseti kemur inn á hérna líka. Já, bara svona vinsamleg ábending, bara þannig að maður skilji hvað er verið að tala. Takk. Fyrir bæjarfulltrúi Lífás og Skarðsstaðar fleiri sem óska eftir að fundargerð skipulags- og umhverfisráðs og ekki, þannig er hún útrædd og framlögð. Við förum í fundarlið númer 7, málsnúmer 25.01.025, fundargerðir frá Heilbrigðisnefnd Vesturlands og fylgiskjöl á árinu 2025. Og hér er lögð fram 194. fundargerð Heilbrigðisnefndar Vesturlands fundi sem framfór þann 10. mars síðastliðinn. Orðið er laust til þessa fundargerð. Ætlar enginn að ræða hana, þar með telst hún framlögð. 8. fundarliður, málsnúmer 25.01.028, fundargerðir frá Orkuveitu Reykjavíkur á árinu 2025. Lögð er hér fram fundargerð stjórnar Orkuveitu Reykjavíkur númer 360 og fundi sem framfór þann 27. janúar síðastliðinn. Orðið er laust þessa fundargerð.
Það óskar enginn eftir að ræða hana. Já, jú. Þetta eru Líf Ása Skarðsdal, gjörðu svo vel. Það er fulltrúi bæjarstjóra og verður smákur hérna. Ég ætla bara að fá að spyrja fulltrúa okkar í Orkuveitu Reykjavíkur sem hverju verða forseti bæjarstjórnar. Varðandi, það var hér bókun sem að Skúli Helgason leggur hérna fram, varðandi hvað áhrif það hefði á aðkomu Orkuveitunnar og samstæðuna ef að orka sem nú bundin í samningu við Norðurál og aðra stórnotendur yrði seld á markaðsverði. Bara hvað áhrif þetta, hvort það sé búið að spá í hvað áhrif þetta hefði á fyrirtæki á okkar svæði eins og Norðurál og kaupir orku frá Orkuveitunni. Hvað áhrif það hefði á þeirra starfsemi og þá á sama tíma okkur hér á Akranesi. Já, ég þakka fulltrúanum fyrir fyrirspurnina. Þarna er sem sagt bókun frá stjórnarmanni eða tillaga í raun og veru frá stjórnarmanni Skúla Þór Helgasyni og tillagan er sem sagt hafði verið borin upp áður á frestað en er síðan samþykkt þarna á þessum fundi. Tillagan sem sagt snýst það að stjórn vildi fá að vita hvaða áhrif það hefði á afkomu Orkuveitunnar og samstæðu Orkuveitunar ef að orkan sem nú er bundin í samningu við Norðurál og aðra stórnefndir yrði öll seld á markaðsverði. Og þessi spurning sprettur auðvitað upp úr því að Orkuveitan eða öllu heldur Orka náttúrunnar og Norðurál hafa verið í samningaviðræðum orkukaup. Það samningaviðræður hafa alveg tekið drjúgan tíma. Önnur atriði sem að koma síðan fram í tillögunni eru að jafnframt verði rýnt hvernig væri eðlilegt að standa á útboði á fyrir orku sem losnar ef ekki eru framlengdir þessi samningar. Og þá sem sagt út frá til dæmis hlutum eins og það að hve miklu leyti þeir aðilar sem að lýsa sig þá áhugasama að kaupa hluta af umræddri orku falli af áherslu félagsins sjálfbærni og markmið stjórnvalda í loftslagsmálum. Og í öðru lagi verði upplýst áhrif áforma viðkomandi aðila á atvinnusköpun og fjölda starfa. Og þetta eru bara hluti sem að þessi tvö atriði, það er í rauninni bara sjálfbærni og loftslagsmálin og síðan atvinnumálin og fjöldi starfa. Þetta eru hlutir sem að fyrirtæki í opinberri eigu eins og Orkuveitu samstæðan verður að horfa til þegar hún velur sér samstarfsaðila. Þannig að í tillögunni felst í raun og veru að það eitt að selja bara hæstbjóðandi orkunar, þann sem ætlar að borga mest fyrir hana, getur ekki verið eini mælikvarði. Við verðum að hafa fleiri mælikvarða eins og sjálfbærnimál og atvinnumál. Þannig að það er í raun og veru svona grundvallar inntak þessara tillögu. Og svona andinn í tillögunum, að það sé horft til fleiri atriða heldur en eingöngu orkuverðs. Og að þessir mælikvarðar séu mikilvægir líka og bara ekki síður mikilvægir. Það er ekki búið að kynna fyrir stjórn síðan að þessi fyrirspurn var lögð fram. Það var ekki búið að kynna fyrir stjórn
í rauninni niðurstöður úr vinnu sem hafi farið fram í kjölfarið á þessari tillögu. Þannig að ég hef ekki svör í dag það hvaða áhrif þetta hefði. Sjálfsagt yrðu fjárhagsáhrifin alltaf jákvæð bara við það að selja orku á sem hæstu verði. En hvernig hinir mælikvarðarnir sem settir eru fram vega síðan upp á móti. Við erum í rauninni bara ekki búin að sjá svörin við því ennþá. Ég held að mér sé hins vegar alveg óhætt að upplýsa það að það hefur gengið betur undanfarið samtalið við Norðurál og ég allavega ber þá von í brjósti að þeir samningar takist. Þannig að það eru þetta bara risastórt hagsmunamál fyrir okkur hér á Akranesi og norðan Hvalfjarðar að samningar orkukaup til Norðuráls verði til lyktaleitir. Ég vona að þetta hafi svarað vangaveltum bæjarins. Það eru fleiri sem óska eftir að ræða fundargerð orkuveitunnar. Það er enginn sem gefur merki með að þá helst þessi fundargerð framlegð. Við förum í 9. fundarlið, málsnúmer 25.01.029, fundargerðir frá Sambandi Íslenskra sveitarfélaga og tilkynningar á árinu 2025. Hér eru lagðar fram fundargerðir stjórnarsambands Íslenskra sveitarfélaga, númer 964 og svo númer 971 til 972. Frá fundum sem framfóru 7. febrúar, 28. febrúar og 11. mars 2025. Orðið laust þessar 3 fundargerðir sambandsins. Það óskar enginn eftir að ræða þær og teljast þær þar með framlagðar. Fleira er ekki á dagskrá þessa fundar. Ég verð samt áður en ég slít fundi koma inn á eitt atriði sem var nefnt hérna á fundinum. Það er hið vel þekkta orðatiltæki að bera saman epli og appelsínur. Að mínu viti eru epli og appelsínur fullkomlega sambærilegir hlutir. Þeir eru hvort ekki sætir ávextir, svipaðir að stærð og lögun. Eplasafi og appelsínusafi eru sennilega algengustu safar í heiminum. Ég veit ekki hvor vinsælli, en þetta er sennilega þeir 2 vinsælustu. Orðið appelsína þýðir epli frá Kína. Það voru kaupmenn frá Feneyjum sem að einhvern tímann á 14. öld frekar en 15. báru appelsínur heim til Evrópu frá ferðum sínum til Austurlanda sem að þeir kölluðu þá bara einu nafni Kína og kynntu þennan nýja ávöxt fyrir Evrópubúum og Evrópubúar sem höfðu þá í mörg hundruð ár þekkt epli. Það uxu eplatré í Evrópu. Þeir bjuggu til þetta heiti, að þetta var epli frá Kína. Þannig að frá því að Evrópubúar kynntust appelsínum fyrst, þá byrjuðu þeir strax að bera þær saman við epli. Þannig að vildi bara koma þess á framfæri. Epli og appelsínur eru fullkomlega sambærilegir hlutir. En vildi bara koma þess að í bókin. Fleira er ekki á dagskrá þessa fundar. Þakka bæjarfulltrúum fyrir góðar umræður á fundinum og segi þessum fundi slitið.